Wangalizi watukufu wa RTMC, ACMC, Radio Dunia Web, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Riparana pvanu leo, siku ya leo, na karibu no wananyasi, au makizimbeli, madhwamana wa kisiasa wahe ntsi ya Komori, ikao ngwadjihundrao ye makati yanu harumwa ye ntsi ya Farantsa, ili ridje rihadisi mbapvi hoswanao ne actualité idjiro masiwani, ama haswatan ngadjo pvire hakuyu harumwa mada mbili ikao ngizo muhimu ikao ngazireme makati yanu, mada ya handani nde unusa ukaya ngaritimizo maha 20 randzi ye accord ya Fomboni ikao ikubaliwa no Wakomori pia ikao ngamdjuwao ye tarehi ya accord ya Fomboni yakao itsanganye masiwa yo mane, adi yo mararu, pvadzima. Wadjau ye mada ya pvili, wadjo baki harumwa ye mada uswanao nula mheziwa wahe ze droit zahe ye makaratasi ya ki-administratif yahe mwana Mkomori, riwono ze décret, ze arrêt zatolwa, na wadjau za satsa mtsuzu jwa bana baha, inge mada ya raru ngadjo pviriya tsena harumwa ya ze points d'actualité ikao ngazidjiri makati yanu, na harumwa mimbari yahatru ngasina député mzamani, Ali Mhadji wadjau, ngasina wadjau secrétaire wahe parti Juwa hunu Farantsa, Kamal Abdallah, wadjau ngasina mwananyasi député Tosha Djohar, inge wakati unafikiri handani, hondjiya harumwa ye mada handani, ndo nika watukufu wanu hani mdzima ndao, ela uliyo wakazi, ha dakika ndzima, ngeri ndjiya harumwa ze mada zo mba ngwatunu. Kamali Aba Abdallah. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Watukufu wa masiwa wazalendo wa Komori. Ngamtekelezo usoni mwanyu ze ntosa za salama na amani zimwendeleeni, nda zinyi ne ze famiyi zahanyu, ka Mnyezi Mungu apvendze. Mnyezi Mungu yampvwene mabaya yarema ulemengu wakati rilo nuwo unu ho uwade wa pewu wahe Covid-19, kawo usa weneya harumwa ulemengu na haina usiku ngotsungo baliya sura za nyumeni za ubaibu ubinadamu. Sha Mnyezi Mungu ngudjo rivukisha ho handza he Rabbal Alamina. Hawa undjiya harumwa mpango hatru wa leo, shwandza nrekebishe ukaya ntsi mwandzishi jimla wahe parti Juwa. Tsikaya mwandzishi jimla wahe parti Juwa, sha randzi mwaha 2018, uja shenda, ze dhwamana izo ntsinizo ngizo na mdru mradji. Sha e dhwamana yani ibali ya uja pvanu, nde dhwamana ya ukaya mi almashawiri makhsus wahe mkontsi wa CNT, na pvo ikao ye makamu rais wahe CNT, mheshimiwa Said Larif, ngudjihundro ho mdjini Marseille usiku wa leo, harumwa mahafala makhsus yendesiwao iho, haizo ngami pvanu, haula ubadala, harumwa mdjitekelezo hangu. Nge, yaole mafunvu maili yani hantsi pvanu. Marahaba, député Ali Mhadji. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمده وأستغفره وأتوب إليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Watukufu wazalendo wa Komori, nyontsi piya mahala mdjihundrao, ro ndani ro pvondze, ngamrenge furswa inu nimwombeni dua yaheze mbi zipvirao hapvaha inu. Sha mwanama hatekeleza ye dua ya uwade unu, ikao Mnyezi Mungu mnika ikibala. Mimi ye dua ngamwisisindrio Mnyezi Mungu amtoleni djini kutwa harumwa entsi, ha uharaka. Mnyezi Mungu ajaaliye Wakomori wadjihundre mwa furaha na kheri, wafanye ze ibada zahao ha wema na utulivu roho, wafanye mashuhuli yahao, ziada zahao mwa wema na utulivu wa roho. Mnyezi Mungu ajaaliye masiwa hatru yake pvadzima, wa Ukomori wahatru ritsanganye pvadzima, rike mwa itifaki, riunde ntsi hatru, rientsize maratha mema ya wana hatru, wadje warirehemu, watsikaye djo wandru warirumao hapvaha, warangamize ntsi, waritriya wi, waranyisa, warimanisa, waridhulumu, wangamiza entsi. Marahaba mendji. Wangalizi watukufu, mfikira hama makati yanu rudjo enda rudjuwe randzi ye tarehi 17 yaho mwezi wa février, mwaha 2021, ikao ufanya maha 20 randzi ye accord de Fomboni, ikao Wakomori waikubali wontsi piya, ha uredjeze amani no mkoba dzima yahe masiwa mararu ya Komori. Leo ngarionao na mbaba awe dhwamana ikao emakati yao yakatrendeleya ye mahadisi yao, nde raisi ulo leo, na ngaridjuwao, izo ko, randzi tarehi ya mwaha 2019, izo ikao ila référendum yafanyishiha, ne sharia shafanyishiha, shaka hudja shibadilishe mbapvi, au shibadilishe wundji wahasho, ho mkontsi unu. Ye holiho, nyi makizimbeli, wa kidhwamana, enga mdjori ni kabila hindrini, harumwa emaha 20 yahe accord inu yafanyishiha, na leo, kabla redjadja harumwa randzi nde mwaha 2019, e sharia shinu shabadilishiha. Marahaba, Kamali. Naam, ngamfikiri ukaya Wakomori ngwaona lebesheleo la omahala rakaya. Wakati rakaundjia harumwa emeza iboho, Wakomori jimla, rahundrana no msaada waho ulemengu, Union Africaine, Union Européenne. Ili ridje ritsahe ndazi na shawiri lahe ntsi yahatru, yakaya tsambalia, yaka ntrondole. Ngamwishiliao nyontsi pia uka she isiwa sha Komori sha Ndzuwani, shika mbali, shindjia harumwa ndzia ya ukutuzi, harumwa maha ya uwaza, itsongeza ukaya ezisiwa zaka zabaki, yaani, she isiwa sha Ngazidjani, she isiwa sha Mwali, shikana udziro, shahwendesiwa harumwa ndzia za maendeleo, ka ngandzao maendeleo harumwa entsi, ka ngayafanyiwao, yafanyiwa ha usawa. Yaani, pvake inu ambao équilibre. Sha kapvana djua uka développement harumwa ntsi, eka ngapvo région, ika ngiyo délaissée, hau ngiyo éloignée, na apvo kapvatsi hindru ambao harmonisation. Apvo nge ngaridjo, izo nde zaka utsongeza rifanye appel yahe communauté internationale, ili ridje rihundrane harumwa meza ya iboho ritsahe shawiri na ndazi ya utsanganya ezisiwa zahatru. Aka déjà ngasina she isiwa sha Maore ikao shende kiakia, kapvatsi mndru adjo kusudia entsi ilase isiwa sha saya, hususwan isiwa hama nde she isiwa sha Ndzuwani, kashina she isiwa sha pvili, ihu harumwa ezisiwa zine zahe Komori. Ila idja ya accord ya Fomboni ila ika hudja idje ire ndazi izaye shawiri, sha ho mkuu pvadzima. Ngwadjaaliya randzi pvala, hata idje ihundre 2016, entsi yahatru ikao enshi harumwa hawa ya amani, harumwa hawa ya usalama, harumwa hawa ya mwafikiano. Na iyo ika hudja ha inu ambao présidence tournante, yaani nda inu uraisi uzunguliao harumwa ezisiwa. Mengoni mwa ze faida pvandru mwana razihundra nde stabilité, yaani ndo utulivu harumwa entsi, kapvatsi ndrongoo ya trendea stabilité. Haka ntsi yo kaidji udji développer, eka tsamba kaya, eka iunguha, bakia, nana kaitsi harumwa hawa ya amani. Kapvatsi mndru ko hudja harumwa ntsi itso harumwa hawa ya amani, hadja hafanya investissement, haka ngawe hama hurenge fedha yahaho, mapesa yaho ndo huro baharini. Wenge ridja rizidisa stabilité ila, Wangazidja warumu, Wandzuwani warumu, Wamwali warumu. Ritsaha baada ze tour ndraru izo zifanyishiha, mouvement du 11, watsaha pvafanyihe assises nationales, ili ndo wafanye mjimliso wahe namna ikao nde ntsi yaendesiha harumwa emaha 15 iyo. Sontsi pia riungu mhono efikira ya ukaya rifanye mjimliso, rifanye bilan, rione ezakiri, rione ezatsukiri, rione opvwa urekebisha, rione sha wandru pia watoso amani, watoso usalama, watoso etartibu ya ushinda ripvitsane, ili pvatsike nkodo, pvatsike mvurano, wakati wa uhantsi shahiri na wakati wa unika dhwamana mndru adjina shahiri, ze ndrongoo izo zikaupvira ha tartibu ndjema, kapvatsi mndru udjo shukuria. Sha rikahandza wadjau ritsahe tartibu za uhendesa ye ankiba yahe ntsi, ritsahe tartibu na barnamaji ya siasa, plan ya uzalisa mwendeleo usoni wahe ntsi, rikahandza rangaliye harumwa ze miva ne ze idara mbali na mbali, o mahala ikao ze ndrongoo kaziswenda ndro rizirekebishe. Sha karidja paro amba ukaya ngarandzo rivurize, hau ngarandzo ripve dingo ze accords za Fomboni. Haka haini accord ikao, wazungu wamba kao ne change pas une équipe qui gagne. Haini accord ikao, zika uzalisa usalama, zika uzalisa mwafikiano, zika uzalisa tartibu ndjema za hwendelea usoni harumwa intsi, izo wandru kwadjo uzivuriza. Sha wandru utsaha namna ya uzirekebishe, ili zike encore plus efficace, yaani zike ne shwaba shema, sha usaidiye ntsi idjushilie. Leo, ngaronao kaya, izo tsi ndizo zafanyishiha. Ze assises, yakao ladhimu zifanyishihe, yakao ladhimu zifanyishihe wakati wa Ikililou, wakati wa Mwali watimizi. Kedja kao ladhimu zifanyishihe, pvanu pva Azali, ka ladhima ritimizi, risa rantame cycle ya pvili, yapvo ladhima rende hata wa Mwali warume, ngesa yo apvasa djeru di scénario. Eka ngaridjo fanya modification, djeri fanya. Sha wandru wamba ka on ne peut pas changer de monture au milieu du guet. Yaani kura udjua uka harumwa mashindano, ubali upashe mpunda udjo ndziani, udjo use pvontsi, ubadili ndrwadjina na pvo raha, yala mashindano kadjatimia, iyo kayumkinishiha. Leo inu ngaronao kaya, woyi yarenge ntsi mateka, hadja habadili sharia isho, hahandza yabaki. Yaendjeze maha harumwa umbaki wahe harumwa yezi. Izo kazidjamkinishiha wakati wa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ikao hata congrès iwa hivoti, no yadjua yaendjeze maha miraru, kayidjamkinishiha. Haka uladhimu yaziye, ili wa Mwali warenge turi hao, ili yentsi isindjie harumwa mvurano na baina mashaka, ridjo redjei pvala raka. Woyi pvahe hadja, ngwandzo yazifanye ha nvu, ngwandzo yazifanye ha igozi sha nvu. Katsina hamu yahe ntsi, katsina hamu yaho mkuvadzima wahe ntsi, katsina hamu yaho mwendeleo wahe ntsi, sha ngena harumwa udjitapilia nafsia, ili yadjilekezize shehiri yake ntsi ha muda, kawe kana paro tosheya ka, pvanu ndrongoo tsi ndo kamdru abaki maha mindji harumwa yezi, ndrongoo ndo mdru udjua izo mdru nde yafanyika mdru nge harumwa yezi. Ngapvo wandru waruma entsi yahatru maha 14, nde yezi Ahmed Abdallah, ngapvo waruma maha mfukare, nde zezi za Djohar, yeye, Azali, hasa hafanya, apvaha inu ngudjo kofanya maha 12 ya pouvoir. Samahani, samahani Kamali, ili libakisha harumwa ye suala sujet. Ulo, harumwa ye sujet uyo tsikandza ndjuani, nde bila unikao, ye ila amani yakautsaha harumwa ye masiwa. Yo mararu, yakubali yalo pvadzima, iparihaniha, ye ngoniko natija hindrini, harumwa randzi, ani, ye maha 20. Maha 20, yahe accord ya Fomboni na pvaha. Ngoniko bila hindri, le positif, négatif, ha ufupvi. Ha ufupvi. Mukhtaswar, ngamdjo baki bila ika positif. Haka tsionesa, mahutadjio yakautsahwa. Yakautsahwa stabilité. Pvakautsaha amani, pvakautsaha udzima wahe masiwa utsipotee, pvakautsaha wandru wa préserver intégrité yahe Komori. Ze ndrongoo izo, izo ndezo ndrongoo muhimu, izo ndezo socle za daula. No zihundriha grâce yahe accord. Leo ngamwonao ukaya randzi irwa omhono ho mbani. Ngandzo itsomoziwa, ngamwonao uka mabaya yandisa. Ngayo Ndzuwani, ngayo Mwali, ngayo Ngazidja. Apvo nge onesa ukaya, ila ika garant yahe stabilité yahe ntsi, ika garant yahe développement yahe ntsi, ika garant yahe unité ne intégrité yahe ntsi. Ntsu amini ka ngapvo valeur zilo mdjumwa izo harumwa ntsi. Hau inika bahati ya ushinda ipvwe ngayo ya hwenda usoni. Marahaba, député Ali Mhadji, esuala ilo, ndilo wilo. Marahaba mendji. Shukuru mwa le suala, mfikiri ka mwana masabiki pvanu haonesa ukaya eka ridjumlisa ze accord za Fomboni zionesa. Hauka, mwa ijtimai yo mkao pvadzima, pvandru tsahao, ndo wandru wafikiana. Na ho mwafikiana inu, ngandzao wandru wado samihilana, wakane heli ya udungana, wafikiriane, wakane mdungano mwema. Zipariana pvaka amani humwe maha 15. Ye tournante ifanyiha, wandru wadungana, emba hindri ya pariana ndani, ze coup d'État zirantsi, kapvadjakaya mvurano, mivurano yakaya kikawaida ya kisiasa, eheli ya huruma. Ndezila zadombwa hutamu. Sha wandru waone amani ya ndjia. Yinika ye Komori sura ndjema pvondze. Haukaya, demokrasi wayi inandza ipepeye, wanadamu rika karibu na adamu, mwa état de droit yakaustahiki. Wandru wakaya mivurano ya kisiasa ikauka. Sha riwono rangu ye tarehi 10, ay, tarehi 23 ya 2016, ye mvula nawe yadjarenga yentsi, mwono izo yafanya, hadja handisa, ukaya izo yatumaini oroni yahe, aminyize ndrongoo izo ntsi pia. Leo ye résultat ngiyo, ya rangu Azali yarenga, ngapvo instabilité yavumbulwa pvanu, kaika humwa ijtimai, humwa daula, kapvatsi stabilité, kapvana mndru djo lawa pvondze yadja investisse, ngono wadja hunu, washiliana na wandru, kapvatsi mndru djo investisse, hau kweli, hauka ngandzo ntsi ike stable politiquement. Kayitsi, yapvo ngono hatwari yadjiri mwe maha mitsanu ya Azali yaredjei. Na wakati ula riwono wakati wa Sambi wadjeni wendji waka harumwa entsi. Riwono Ikililu, ngapvo ndrongoo projet zaka zandisa, wandru waka wandru mdja mwa tama. Ngapvo mimi ntsu redjei hakuu mwa le suala ilo. Hauka lieleziwa pvanu, unonisaka ye amani kaupepea harumwa entsi. Wo mparano wa ezisiwa zikawenda. Ne mnantsi watru, mnantsi mtiti. Apvo mnantsi mtiti ke ladhimu wandru wake pvadzima, na haini ntsi wandru watso pvadzima économie ke shinde endelea, hauka ngalandzao, ngo upvake stabilité yavumbulwa pvanu. Ridja humwa le suala ilo. Karidja mwi baba ndano yandisa rangu 2016 pvudja, katsufanya tsongezo wananyasi wa Maore, wadje wafikiri uredjei. Yapvo idjo résultat, humwa ze résultat négatif za hadja. Ngapvo wandru warenga humwa ye tournante yeli yakaya, warenge baadhwi ya ndrongoo. Kaizo kweli, ngapvo baadhwi ya ndrongoo zakaoni yaka, haini ya hadja, itsobe inde ya hatru. Nde mna kalamu, she mna kalamu, mna twabia ola mna twabia wa utamaduni wa kisiasa. Kanga ladhimu pvadje pvafanyihe révolution tranquille umwe ntsi wandru waelewe ka, udjo ka huruma pvanu, karidja na daula haki, inu kadjamba inu yahe no nduhuze, leo Azali harenge ngoneli haruma, harenge famiyi yahe, suka za wa Mtsudje ndrabo. Sha iza kweli Azali ngurumwa daini ahali yahe ya Mtsudje. Sha katsuruma dena wa Mtsudje, hawo hambu. Sha nguirumo, wandru ya walo pia mwe sirikali wandru wa. Yapvo ngedjo wangu wakati ula Ikililu yakana, ngapvo dhwamana zindji zakana mwa, izo ndrongoo zaka umkinishia, sha izo ndrongoo za urekebeshe système, she système ika positif, na pvanu izo ndrongoo utadjiyao. Ndo mparano wa Komori. Yapvo karitsomba kandi meilleur système, sha ni wakati kapvadja sharia shi, haini sharia shi liyo, eka shitahilo, shohenda. Sha ye maha mitsanu inu, riwono eli Azali yakomia ze institutions, yaziminya zontsi pia, riwono heli yakomea ye siasa ya ndani, ani corruption yazidi, yapvo karipvendze ritsanganye, humwa ze bilan négatif, positif. Ye positif ngizo ndjema, hauka ndo mwelewano wa Komori. Eka leo maudu, rende wa Komori waono ka, ngaribadili nyirwadji, iyo haki sha hata idjo ndra pvaha, mndru mdzima kana udjua, ufanya linu, ngarishukuriya ke système ika ndjema. Bwese wakati waka urongowa pvanu uvumbwa mbaba, uka pvwende ya djaniyo, tsikandza lisuala lila, pvala ngapvo wanadamu, wodjo ufanya ndrongoo, ikao, waka ufikiri ka ngazidjo ka uwafai, hawotshe, hadjaona zila ndrongoo zindro kandje. Ba mndru mwendza shonga, etso djo pasha hula harudi hashirenga, hashitra sumu, hashilisa wa. Izo kweli, ye tournante inu idja, wa Komori walana yakaipanga Azali. Sha pvo Mwenyezi Mungu yamuumba, ketsi mdru hantsi tarehi ndjema. Yadja rehemlwa. Mwenyezi Mungu yamuumba kaye mdru utra shonga ani yafanya. Mwishele sukula na mkaza ndema. Mdru wa utsodo menya. Basi hadja yeye mwinyi, nde yaitria shonga, amenyi lamba tarehi ndzima, yadjo ka hado vumbulwa niyo. Ngiyapvo leo dja rimnike ubaba, winga rimnike ubaba wambi, hauka kadja shinda lekeza sha ila, eza kweli wa Komori ntsi pia kawafikiana, zambwa pvanu communauté internationale, watsanga, zifikira zawo ndo waparwa, wadja saidie Komori, ye Komori, hauka ritsidiwa zikabala pvaka problème. Yapvo problème kautsa shwa solution de crise. Wakati keshe isiwa sha Ndzuwani shiwa shikutuwa. Esha Mwali shikamba ukapvangwa dju ukutuwa. Kedjaka na budi, itsuka haini ndrongoo djo ka utsongeza wandru wawafikiane, ze ndrongoo izo zindje ndziani. Nge solution ikada ila, pvo solution yatrilwa, riwone marunda hawo, wandru waka uruma, ika uredjei Ndzuwani, ngapvo ridjo ka ulinda. Hata wakati udjo ka udja, ikaye cycle yende ya mandeheli, basi yende Ndzuwani 2021, uko ngedjo henda ka Mngu apvendze, ntsabe ilazimu yende, ba ngedjo henda 2021, inu ngedjo henda Ndzuwani, iredjei, yapvo eka isa yende Mwali. Iredjei pvanga ridjo kantsi, riwone ze, umwaye ndini ze approche, zontsi pia rione ili djoka uyirekebesha, sha positif, eza ka négatif, ilo twabia, ilazimu djirekebeshe, riono mwendo, hauka ze corruption, noka ne favoritisme, zila pia, zila ngazidjao he mwanadamu waritrendeya. Sha riwono, wakati wa he révolution ya Ali Swalihi, système ila kayidjaka, sha uliho haka ununia yentsi. Wa wema wa yentsi, wo mkowa wa yentsi na maendeleo. Uwono izo hafanya, ika sirikali ya kinantsi, kayidjaka sirikali ya mndru, kayidjaka sirikali ya inu wandru uze. Sha ika si wandru zahe, ndo wanantsi wa Komori, ndo wakati ya nomba kanga wa haki ya kisiasa, na haki ya kiraia, wa maraia kaundra ze haki za kiraia, wa siasa kaundra ze haki za kisiasa. Marahaba, tsikandza ndje mbapvi holiho lisamu nisamba pvo pvondra ya positif ya heye accord ya Fomboni. Ifanyo maha 20 randzi ikao, ngarifanya anniversaire yahayo. Ehe, ye harumwa ngamkubali ukaya, imaha na mbele maha 18. Raka harumwa ze accord izo yakofanyishiha. Badala ya he tarehi ya ho maha 2019, pvaka wadjabadili he sharia isho, yukaya ula mkontsi pvadzima. Mwaka udjo panga ze assises, zofanya mtwalaa wa heze accord zinu. Baada ezisiwa zo ziraru za Roma, waka ustehi omkontsi unu wa 2001. Ye omkontsi ula wa heze assises ula, même si ngapvo wanu, awe raisi yakaya uliyo apvaha, hauprofita autrement. Sha mkubali ukaya fikira ika ndjema yukantsa ndatwaliye, imaha 15, ye accord de Fomboni, wangaliye zakiri ne zatsukiri, au kidja kabia rafanyishe namna ila. Ali Mhadji. Marahaba mendji. Pvanu le suala ilo lilike hawadhihi. Ila kayidja kaudja itsoka ndeze accord za Fomboni bahi. Ikandza rangu ra uhundru uhuru, wazee watru wala Mngu namrehemu mzee watru Bazi. Izo watekeleza fanya assises, ezadjiri yentsi rangu uhuru, hata riwasili pvanu fanyihe bila. Ye bila yo kaifanyiha, wandru warenge marunda, ezaka ndjema ziendje ziye zitrilwa zilekeziwa, ezaka mbi wandru warekebesha. La shaka fi, mndru we kauzaya, ze ndravu zo kazitso za pia. Ngapvo ndravu kozo uswani uwade, zifu, ziyapvo ntsi ngapvo mndru bala shondede haziungua, yapvo kana hamba ze système za kabla pia zika parfait. Sha ngapvo marunda ya révolution ya Komori mfano wa ndrongo ya ihantsi rionao. Wakati wa Sambi, wakati Ikililu ngapvo ndjema zafanyiha. Ya Azali yazihundra bashi ngwambo zaya ka, c'est la continuité de l'État. Ema pare yatri ya djomba kala sha ngudjuo, ukala kantsi ula djaya yatri, akana bazi kantsi. Nge izo, hatwari yadjiri pvala, ndo kaya pvanu hani dalao, hani ndoko yo hundri ya dalao, yo hundri ya solution. Hani ndoko hundri ya solution, ba hata ani humwa taraddudi, wo hundri ya solution, kanga pvo taraddudi, sha ika idja ngapvo mauvaise foi, yo mnyamba nazo kudja ha spécialiste wa mauvaise foi, wa kudjula ndrazi, Azali hakana maha 10 ila, yaka ado amba aka chômage. Wakati ya urenge maha 10 iyo yafikiri ndjema zadja ufanya ntsi yahe, bose ngapvo mndru yakamba pvanu haeshela ze uwu yarelwa Beit Salam, uka Komoro mbe wa mrau, aka udjadja lipve Komori mbi. Hadja habadili ze fikira za wandru watukufu ra ndzakili. Ukana rangaliye zo rafanya ridjimlise, rione zaka ndjema ne zaka mbi, ritrentsi zaka mbi, harenge hafanya mbi, hadjidjimlisiza, hamenye. Ndo kapvo mwandzo niwambiye ukaya. Ye izo ya Azali yafanya harenge harumi wa Komori wontsi pia. Hata waharaya, hauka sisi raharaya, uzidunga. Ili ndrenge sula iyo ka mimi tsika bundjilio ro présidence. E mwana mshe wa Idarusi, hamba pvanu ze assises zinu, ze ndrongo pia zazipangiwa, pvanu inu ketsi na objectif, tsoka ripérenniser ye zi yatru, rikentsi pvanu dahari. Mimi tsidjuwa tsiroha mwale bundjilio le tsi ndzangu, tsiratse sirikali yapvo, eka wo mahoneti ngwadjo uzamba wakati wo. Donc, eza zadjiri zinu, zinu zimenye ndrongo ndjema, zaka zafikiri sha mwanadamu, hani wakati, hata dahoni, ye budget yo dahoni mtsoka ntsi ya iréviser kange mba mshahara, ninga zitoshao, izo ni zaka utsawa, karikana tarehi ya siasa, rangu urenge indépendance hata udjari waswili pvala, Azali hadja hamenye, Mnyezi Mungu ndo mdjimile shawiri yahe, donc apvo iyo ngamfikiri kwa wanadamu waelewa, tsudjoke mwanama ngena mbapvi ya ndjeza mwale suala hili. Kamal? Non, ngiyo muhimu, ndo waelewe. Ukaya, Pvala zi assises nationales zaka za programmewa ni Ali Bazi ne mouvement du 11. Kwadjaka ufanya assises zahe e tournante. Non. Waka ufanya assises zahe 40 ans yahe indépendance ya Komori. Yaani wandru waka wandza wadjo wafanye mjimliso amba u bilan yahe ma 40 yahe istiklali yahe Komori. Pvo hari yapvo, ngapvo yezi ya Ali Swalihi, pvo hari yapvo, ngapvo yezi ya Ahmed Abdallah, pvo hari yapvo, ngapvo yezi ya Djohar, pvo hari yapvo, ngapvo yezi ya Taki Abdul Karim, pvo hari yapvo, ngapvo yezi ya Tadjidine, pvo hari yapvo, ngapvo ze kudeta za Azali. Ngapvo Ikililu, ngapvo Ahmed Abdallah Sambi. Izo nde bilan yaka handza idje ifanyiwa harumwa ze assises nationales. E bilan wadjau yahe processus démocratique ikao ladhimu ihundrihe pvo hari yapvo. E bilan wadjau yahe développement économique yahe ntsi ikao ladhimu ihundrihe yapvo. E bilan wadjau yahe ze institutions eza isa zaka ntsi ikao ladhimu ihundrihe pvo hari yapvo. Sha Azali ye kadjaona ndrongoo harumwa ze assises, utsoka yendjeze mandat yahe yadjua ubaki harumwa yezi mahakada inusa. Donc, yapvo ngamwandzo nambe ukaya, pvanu, ngapvo ntsi zarenge istiklali, pvadzima nasi, wakati udzima nasi, ikao leo zipvangao ya hwenda usoni hule, ziri rasi, ngasi dodonye ho dingoni. Rikandza rielewe pourquoi ntsi hama nda zinu, ikao kazidjakana madihi, tsayala, tsi gashi, tsi gazi, washinda wadjidévelopper, e Komori warenge istiklali pvadzima nao, hata idje hundre leo itso hwenda sha dingo, itso kiri hwenda pvangao ya hwenda usoni, sha itso pvangao ya hwenda dingoni, na zasa zadjidévelopper. Voilà le suala muhimu yakao ladhimu ridjuzise harumwa ze assises. E pvanu, e programme économique, harumwa ze programme zendesiwa harumwa maha 40. E programme yashinda en très peu de temps ya développer Komori ndayi. Ngamfikiri ka wandru pia ngwao tout à fait d'accord, ukaya e programme, e plan mwendeleo ya maha 5 ya Ali Swalihi, ya tuanzia na harumwa maha 2, ika ishindi idjusiza yentsi, namna ukaya ika nkarwa ya ushinda ipvahare masiwa yo mane. Emana, e barnamaji ila yazilwa hindri, e plan mwendeleo yazilwa hindri. Amba wandru watsirenge ze fikira zahe révolution, kakwatsa révolution yo haki yao. Amba hainu na tsivumbwe ndrongoo za comité, watsirenge commando mwasi. Sha e barnamaji ya kiankiba, yadjusiza e Komori, yatsongeze Komori, yakahunishiya ikao ntsi zindji zahe Afrika leo, e plan quinquennal ila, ngwadji inspireo. Ntsi zindji zahe Afrika, ngapvo na ushahidi zo shinda rutowe. Wende wakaupvize ze fikira mshindzi zaka harumwa plan mwendeleo ya Ali Swalihi, wadévelopper ze ntsi zahao, wakati ka e Komori, wo wenyiyo, ngwendao weredjei dingoni hauka ze sirikali zapvira zontsi pia, ha shiyengo shahao na mwanadamu, ngwambao kaya karina urenga zila, ili tsidjoka Ali Swalihi hakana haki. Haka Ali Swalihi tsi mndru wa ukana haki. Ngandzo izo Ali Swalihi yafanya pia, ziholelwa madjaya, zitrwa shonga, pvatsoka mndru djo paro mwesheleya ha ndjema. Sha urado mwesheleya he zisima. Ne hindrini. Sha, Marahaba, Kamali, député Ali Muhadji, tsikandza ndjo pvanu apvaha, mana uvumbua nukta yapvo yaka muhimu, hususwani wone harumwa ze côté positif za accord ya Fomboni, ndo ukaya hakika Mungu, zo kweli. Halafu rikandza rione ze côté négatif, harumwa suala yo apvaha, ndjari négatif, yo ukaya e faida wa Komori wahisa harumwa 15 yahe tournante yahe accord ya Fomboni, kapvadjaka ze fikira za coup d'État. Na ngarikubali sontsi pvo ukaya ze fikira za coup d'État, même si pvakadja wadjeni, sha pvaka wana wa Komori, ikao wakarumilwa, au wakauzitrendelea, nge wodjo ibalidiwa ne Mfarantsa zifanyishiha. Sha, lipvandza la maha 15, ze fikira zo kadjakaya. Ali Muhadji, ngawe pvondze, en exil, député, Kamal. Aluka tudja mwasa pvondze. Hazi inu yabadiliha, e sharia shinu. Yapvo, ngamwonesa ukaya pvanu apvaha ze fikira izo zaka zaroha harumwa ze hitswa za wa Komori pia, haswatan wandru wa politiki. Ndo mtsambalio wa hezi siwa. Ngizo fikira ninga ziredjeyo harumwa wakati yanu, Ali Muhadji. Marahaba mendji. Pvanu ndjo kandza nambiye, ka mwanadamu emba hindru Mnyezi Mungu akamtukuza nde ankili yahe. Basi mwanadamu, pvanu sisi ngone zingo zahatru, zo zingo hama nde zinyama. Kaurenge mna mbuzi mumwali, udja naye Ngazidja, ye utambia hata djoka uzowe hawa. Sha pvo uno mwanadamu, mwanadamu nde mndru kwe udji adapter facilement, haini hawa yahenda, ye ushinda. Haundre taratibu, ngono ritia makoti, he baridi liyo unu hapva, ye undre taratibu, he ankili Mngu amnika. Basi, emba hindru ya hutadjiwa mwanadamu, kangendzao, haini circonstance yadja, yahundre ndzia. Djana tsika wadisi nona, ka, eka ngo fasiri Kur'ani, kodo andza utso ifasiri kilugha ba udjo shiarabu ndro, we utrawe kakudja soma, ye tarehi yahe Kur'ani, umtrume hasisiwe aya yonda huye Maka hu Madina, ye umwa suala hindri para djo dji inspiré. Basi mwanadamu, eka udjihundru humwa mndro, ngwandzo udjitowe humwa mndro, wewe udjivuriza humwa madji, kauruvisia, hayi ndrongo yahundriha. Ngapvo mimi, ndo nwambe ukaya, kapvatsi mndru hama ndasi rilo pvanu, na nasi wandru rilo pvadzima, wa mathalani wa SNT, ya uzi organiser zindrwadji, mwanadamu wandzo entsi yaye yadjoka uhutadjia kudeta. Hata itsoka yontsi. Wo mwanadamu, sha ngapvo fikira tolwa, mi ndo yamba hayini wakati, ni mdjizi, humwa wadjizi wa siasa, humwa ulemengu, waruma zintsi, ani mshishini, ba ngono pvanu shini wasidi, hamba ka nkodo karitsu yandza. Sha kuna udjo utowa nkodo, pvatsina nkodo. Bunduki karitsu zandza. Sha we kudjuziya bunduki, pvatsina bunduki. Ngami na tama ndjema, ka ngami démocrate, ngami pvanu mtsaho état de droit. Ntsufikiri ndrongo za bunduki mimi. Nana tosha katsuzifikiri. Nana mwana makamali. Sha ntsutama ka wo wa Komori. Eheli wasamiziwe madji. Wasamizwa ze nkomiyo. Hata idini yaho misirini. Ya udjolewe dje mwana Matajidini, yeka wono ngasi ntsi ya made inu, ntsi ya kiislamu, ayi ya kikafiri, itso yendesiwa ni wandru, itso dini yahatru. Wandru wahundru taratibu, wambilwa na mwendo misirini, mkaye heli nya fulani, mkaye heli nya fulani. Komori wandru wasilwa tsi ndo msirini. Ya udjolewa dje ka Magufuli Tanzanie. Chrétien, ende umwe église ya Tanzanie hamba ukaya. Pvanu pvaka mbwade za hatwari hama de za hadja zitsola wa hadua. Na corona inu shetwani. Na shetwani kadja mwa ibada, wanama Islamu na ude mwesa ule taraweha. Wanama wa Kristo mbaki pvanu mwombe. Wandru wa ubadu wa wono heli Tanzania komelia. Ngone degré imani ya Magufuli ne degré imani ya Azali. Azali hamba tabafa mndru kadja hundra taratibu ya hutsanganya ze ndrongo izo zilolane. Bahi udjiziwa ne mzaka uvungu Ali Swalihi. Hakatsanganya révolution ya Komori, ilolana ne mila hatsanganya iwa kunguza ani mrolo ze djo ulole ze ana. Baba mwandzo nuhambiye uka. Mimi, binafsi, le suala linuzisa lilo. Kanu sanguza kudeta yotsi, kayitsi mwa utamaduni yangu, mdjoka utamaduni wa mndru wa Azali. Sha ye Azali ze kudeta, hafanya kudeta militaire, hafanya kudeta électorale, hafanya ze kudeta pia, hafanya kudeta za sharia, harwara ze sharia hata hende, hata mampero ro ka mwa ulemengu, katsi mndru aparo djinka. Nukta ya sharia uka ngudjuwa hu abroger ze sharia zavotiwa ni parlement. Haye tsi Azali nde zifanya. Yapvo mathalani hapvaha, heli ralemewa ze nkomiyo. Eka pvatsu ka sudja Mkomori, mwa wana majeshi wa Komori walio leo Komori. Wafanye izo Azali yafanya. Wana wakati djomla, mwa wakati djomla. Nani kinzi ka ipariana, tsidjomba kaya, tsidjombe communauté internationale, ka imba ka exception, hako wanadamu ngwarwalo witswa, wanadamu ngwadhulumiwao, ze mali zawo, wanadamu kwatsuwana nafasi wafikiri, kwatsuwana nafasi. Ngapvo mwandzo nambe Kristo, ala ilo suala djema kuu, sha mdjombe ukaya, esha hele hola tabu nikaga wana ndzaya, mrule shiliyo. Yapvo, ngamdjo subuti nambe ukaya, eza undra wa Komori apva. Ye solution. Iko ngedjo utowa wa Komori, djipukane nlo djini kutwa linu. Mimi ngamdjo irehemu, sha mimi yo ni fikira uka mi démocrate, ngamfanyo bwana za diplomasia mzungu mwa ulemengu. Tsena mzungu halisi. Nelezo le mengeni rifanya damu no wanama. Ngaritsaho solution politique, solution diplomatique. Sha eka Yusufa Djihadi harambwa kapvatsi haki wananya wado ulwa wani siku wa hifa. Eka ngapvo koloneli yapvo Watwani, harambwa ka Azali yashiliye mipaka ngurohitswa ngudhulumu hamwihatsi, fanya mapinduzi. Nano ngaridjo mremea kotsi. Ngaridjo mremea kotsi. Awe fasiri ukaya leo, ngaone harara yo ukaya mkinisha riredjeyi. Ule mtsambalio he masiwa ya zinshi almarhum Mohamed Taki Abdoulkarim, 1997, ho mtrawo wa she isiwa sha Ndzuwani, wadjikutuwa, yakasababisha accord de Fomboni, ye masiwa yaredjeyi pvadzima. Yapvo ngono soka zinu, Azali yafanyo leo, yabadili sharia shinu randzi omwaha 2019 yukaya, ikabidi omwaha unu, 2021, he sharia isho sha Fomboni, oliho Azali avotewa 2016. Hapvo heze sharia shinu isho, apvo mwadime ikabidi yaneke pouvoir ye mwana Mndzuwani. Ye en tant que leader politique, réfugié de politique en France. Ngaone, apvo ngo tunde siasa, hawa ya siasa, djuu masiwani ukaya, ngawe harara uka madutse na iredjeyi ze tabu izo zakaya tsama ze masiwa, au ngono kaya, non, non, beseye, ila bilan Azali yafanya, ha yendeleyao, kapvatsi tabu mkinishiha, sisi ritabiye hunu, sho wakomori walo ndani, kawana fasha ukutuzi tsena, rume sawe mararu. Marahaba mendji, le swali lilo, amina utulivu wa roho. Nuhambiye ukaya, eka usoni cancer, Amadi ya zingara Azali, ka Azali asoni cancer umumu nge phase finale. Bahi wakati we kashiro, ani ndini, thérapeutique, au ndini, haini solution ya ufanyiwa. No mndru apvo one pvo utwa mndru uvisiwa, bahi ngamina tama ndjema uka, emba ndrongoo ilo positif ya he dictature ya Azali, Wakomori pia wabue mashishiyo ne matso ne ze akili, kapvana ushinda pvadje dictature yapvo tsena. Kwa Komori, wende ngwendo tsanganya itifaki. Wakomori wedja pvanu, ba mwambiye ka le dala ulo djo kudja pvanu, ngalidjo ka durable, ngalidjo uka wakati mwindji. Basi wakati iyo, emba ndrongoo djo ka ufanywa ilo dala udziro, lifanywa uwade udziro, sha uwade we pvona, ye mwanadamu ngudjo djo msirini ya swali he kawaida yahe. Ye mwanadamu ye pvona ngudjo djo shambani yalime. Mwanadamu ye pvona ngudjo djo biro. Ntsuto mandrongoo hapvaha pvanu ze hundre Komori pvanu. Ukaya ngapvo mdjo subuti ya tsamba ze masiwa. Sha ye ngapvo ndzo nuhambiye ka eka ngawe mwade kapvana dala utsohula no upvone. Purunku lihalalishiwa ulile ka ngawe mwade udjihundru, umwe désert kudjalamba hindru muda, ngawe mwade. Bahi, opvanu rilio pvanu. Ngamina tama ndjema ka, quel que soit ye mndru, quel que soit ze ndrongoo zidjo ufanyiha. Wandzuwani, wa Maore, kamtsanganyo Maore, kamu amini ke Maore ngedjo udja, wa Mwali, wa Ngazidja, ngaridjo enda itifaki rihentsi daula ya haki. Kapvatsi mdjo subuti pvanu, reka fanya kudeta. Reka rihundru négociation ritowa Azali, pvadja gouvernement de transition, reka udja pvanu, ridjo ka utsanganya pvanu, ngapvodjo kudja sirikali ya transition pvanu, idjo udja ipange, ihentsi sharia, wandru watriye ze verrous zontsi pia, irede huma stabilité pvanu ndawo ritsikane tarududi, hauka wanadamu ngwahuwao, hauka tabu zo usomisa, shida zo usomisa, ngamfikiri ngaridjo enda hapvaha, ani mndru adjo ka umvoti, karina udanganywa na mndru hama Azali tsena, nami ngamombo dua he mtukufu Mwenyezi Mungu, mwinyi huishiliya wenyi watabihao, wandru wadhulumu wa Komori. Wadhulumu wana wahe ntsi, wamenyewe avenir wa ntsi, Mwenyezi Mungu wadjulie ndrazi yapvo, nde mwinyi ndrazi, ngamina tama ndjema, uka Azali Mungu ngudjo mdjula ndrazi haraka ka Mungu apvendze. Londe bondise, nionese ukaya yo karitsi harumwa udji interroger, ukaya eka pvanu na 2021, le 26 mai, wananyasi wa ishe isiwa sha Komori sha Ndzuwani, kwadjahundrana ne furswa ya urenga ze mamlaka zahe ntsi yahatru, ngari amini uka ye ntsi ngedjo undjia harumwa balbala. Ngari amini uka ye ntsi ngedjo undjia harumwa mva wa nkodo. Ngari amini uka ye ntsi kena uka harumwa amani. D'ailleurs, le suala kedjaka uladhimu ke ngaridjuzisao, aka ngarizionao, ngarizionao. Pvadja mifano miraru yaka uladhimu iribwe matso. Mfano handani, pvafanywa référendum constitutionnel. Mwono kwa Komori kwadja vote sharia. Ya pvili pvafanywa élection za ma gouverneur na ma président, mwono kwa Komori kwadjenda, kwadja vote. Pvafanyiwa élection za ma maire na ma, mwono. Wamba wapvo ngapvafanywa député za, vote za ma député, wa Komori kwadja zikubali. Kaka pvadjafanyishiha vote, sha pvafanyishiha nomination. Donc, nandzo nambe ukaya ngamwonao ze modifications zafanyishiha, e Cour constitutionnelle yatolwa. Ngamwonao justice yahatru namna iliyo justice caporalisée. Ngamwonao namna unono hatru uliyo, ka utsushinda wa répondre harumwa ze attentes. Ngamwonao msomo. Neze saa ikao ngaridjo uzindjia hosoni, harumwa ye mahadisi yahatru, ikao ntswandza nitrende le swala laho, wana matajirin, sha ngamwo ndrongoo zindji leo, randzi ni maha mili, depuis 2019. Marahaba, kama nafikiri wakati iranikiwa lale suala la handani, au inukta handani, saribirilia, wakati unu ngaridjao harumwa mpango wahatru harumwa baka la pvili, ama ndezi wakati ukaya ri wasili wa ni manyisi pvanu, Abdourazak Chance, ikao hadja pvanu ya représenter le kungumanyo la NEM. Enge pvanu, harumwa mpango wahatru unu, ngaridjao mada ya pvili inu, mada ya pvili yahatru inda inu, bwana député Ali Mhadji, nana watukufu ikao nganyi mpango wahatru unu, riono arrêt za roha, e makati yanu, ngamdjo citer inu konde ya roha nyumeni pvanu, ikao idja ngehezao zila thamani za hina mbano ikao yofanyishiha harumwa zila idara za ki administration. Mfano, ngamdjo citer mbapvi, hama pvaha ika hufanya acte de naissance leo, ngebidi uke na 5 euros. Mapesa ya Shifarantsa, shi ya Shikomori, ngayidjoka ya 500. 2500, nde hali iyo. Halafu ye copie intégrale d'acte de naissance, ngekao nde hali iyo tsena 500, yo 5 euros. Ye certificat de résidence, ngekao 5000 euros, ay 5000 francs, samahani, yo 10 euros. Bon, et cetera, et cetera. Sha ilo muhimu nda inu kaya, rone tsena, harumwa résumé hayo yonosu kaya, harumwa pesa yanu ya ndjiyao, yaani, yasamlwao harumwa mwana Mkomori. Ngusamlwe mapesa yanu, she mendji, 60% ngendjia harumwa État. Halafu ye 30% ngendjia harumwa ze commune. Halafu ye 10% ngendjiao harumwa ye, yaani, lile kanga lahe mapesa ya Komori. Ediri wono pvanu tsena. Wono pvanu tsena, ili wanu wa Komori leo nono ndo kaya, pesa takriban mezi mine, 7 mois de septembre. Pvatolwa arrêt yasa tsena, yakaudja iheze zila taxe d'exportation, yaani, ndila madini ya Shikomori ya roho pvondze, mfano, lavani, ilangilangi. Riwono harumwa document zinu izo ukaya hale, isharia sha hale, hopvahiza langilangi pvondze, ho taxe wa huroha pvondze ka 1,5%. Leo, randzi ngasina mezi miraru, ye taxe yo exporter lavani pvondze, yo towa lavani pvondze, na langilangi, ngiyo 7,5%. Na mwone tafauti wa Komori, baina ya 1,5% na 7,5%. Leo ngaridjuwa ukaya zinu zontsi piya ndeli bwade la coronavirus. Sha aghlab wa Komori, ayi, ezi dunia zontsi piya, ngwasanao wesaidie mwanantsi wa ezi ntsi zahao. Ye taratibu inu holiho yandro wa kipolitiki, ngamniko fasiri hindrini, omhezo wahe madini, wahe madini hema ya Shikomori, la zi papier zinu, zontsi piya, ngamniko tafsiri hindrini, harumwa ze zinu, na zila tabu ikao mwana Mkomori nguzenshi leo. Marahaba. Marahaba mendji, tsidjupvanda suala linu ila hadja, haka, ngona djele kwa Komori, wabuwe matso, wala mhantsi piya, watsidofike masuala yanu, yanu yahusu wandru wa siasa bahi. Zinu zidjiri Komori, zinu zihusu wanantsi, izo zikome wanantsi wontsi piya. Hata ngapvo meshelezo kabla wavumbua hata acte de décès udjo hufa, lazima Azali ado unda mbahindru. Niwambie ka ngamwandiso le suala ilo nambe ka, wanu ngwandzo wake malakil muluki, harumwa ntsi itso na shorenga, wanu wazulu. Wanu wazulu, yapvo welewa Azali. Ikao uono ze miliari ne ze miliari zahadja. Zasaidiwa rangu upepvo wa hara, zasaidiwa humo uwade unu. Ko wanantsi kwadjaziona tamba pvahanu. Bese indredjeza dingoni ne sheleka omani wangu na Azali, ndo usiku yakahandza yaheze ntsohole, yaheze le gashi, wapveha e loi de finances yahadja, na usaka kena ukiri we linu. Hauka, eka nde hunu humwantsi. Ikao ngapvo mshahara wa riali zitsanu zili ndraru. Hwende wambilwa ukaya ngandzo ufanye extrait au ufanye acte de mariage, siku ndalola ngwa kangu tsora zitsanu ula mshahara wa uwo. Wa gardien uliwa. Ya ntsi tsona ta SMIG, yapvo leo ka Azali katsina fikira, yandze ntsi la développer na yeye. Bashe ngundjile mapesa ya undjilia unda inu wanaye. Kana mshinda yendese ntsi yahe she. Ngapvo ndzo nambe Azali omani uwo, rihara ufoti sharia isho, nguna walipve mro wanama madéputé wadjuwa, wasaidia, rahima, razielwa yatsuvotiwa, yo ndo pvanu ya Azali yambe kayi bwana wona tolwa, tsika secrétaire général wa parti, kana udjo uka ata natsotolwa. Hakati haraya. Yapvo rangu usiku ula. Wakomori kwadjaka ilo pvala tsifanyaje. Mnyezi Mungu nguoneso apva Azali hanuniya kangwandzo atadjirihe. Daina uwana hahe. Ikao ngamwambi Wakomori tso udjuwa. Kangapvo ntsi ya kiafrika, ya kiarabu. Ikao nahe uwaili, sha mdjo ivumbwa usiku. Ngwao ma actionnaire wahe télécom yahawo, ngwao mdzima nge actionnaire mwa ye ferroviaire. Zamba pvaho Komori zidjolo zitende, so tindeza. Ndiriki, ngaridjo uzamba, sha pvo, ngaridjo dossier iyo tsinkiwa ni diplomate. Marahaba. Ya wana wa Azali yawo. Ndo wanahe, après mwandzo mdjuwe mwana, Fetu fanya zindahu. Ye Ilham afanya zindahu. Ye ndo viola, shenda mwafanya zinda hata undru mapesa leo ngutadjirisa. Yapvo mze mwambieni Wakomori, na mlamuhe. Haka ngono Azali nguwambieni ka, hata wana wadjoka uzalwa. Ngandzo wado mnika mapesa. Nde mwana azalwa, tsi ndeli? Ndeli. Haka ye tsire wonde uzalwa. Ngwambo ka hata hafa. Yapvo namtsofanya kani djofa mdjini. Neze divorce. Ah, ye, neze divorce, e maswadaka djoka ufanyiwa mdjini. Nde maswadaka, mdoto amba indu mwepvesha Azali. Na sigari djoka ze mali zadja pia zende mifukoni. Ola kwamba la popote lo pvala la gouverneur. Harambiye mapesa, zila ndrongoo za kweli riali zitundunu ngarizidjuwao. Ila 19 milliards, ilo na Azali ulo unu. Eya hadjabu kadjauni wa Komori ngondo humwa tabu. Yapvo ndo humwambia Azali, ka tafadhali. Ba, ndo shile, ngaridjo kompa ngono, mi tsi udjuwa ngona miezi sita, rangu wakati ze textes zanisandziwa, hata tsikatsambiwa na mawanu, ripveze rizidénoncer razidjatolwa. Sha, mtsudjuwa rangu kudjo risamihi. Ima, eroli, ehe wananyu hama ndawe, oloho, ma, narambe, ninga mboka wanomewa, madéputé. Mana zika vota shara, zika vota. Ngadjo subuti nambe wala madéputé, kara. Ye rôle ya wendji, kwatsi mdzima ya subuti yambo kana pvo wapvulwa ni mabavu, na pvo watabiha ani ze arezinu, ngazitusha ani, e mwanantsi. Ye rôle ya hawa hindri. Karadhi nuhambiye, karadhi nuhambiye. Na ndo kamwe réalité. Epvo rono sisi, raka ravotiwa. Rahenda pvala. Ye parlement, mi nde mwinyi utwa, mi tsulesheleziza, mi nde mwinyi le dzina na pvaka, ye parlement, ifanywa boîte d'enregistrement. Hayini mndru adjodjuwa fonctionnement yahe parlement hatru ila kawenda kadjodjo la umu député tsuka yontsi. Hata kande lila, ila dhimu ya baba tsike parlement. Pvaka sharia zatsuka upromulguer Azali, ye ufanya izo yandza, ye kaste sharia. Yapvo mwandzo muhambiye ka. Ili ritsindje babe wala mi ntsu considérer madéputé. Na pvafanya shandji wala ritsi wadunga mbiyo, wende zao kala kwadjavotiwa, ngaridjuwao. Udiriki, wala zila nomination zafanyiwa pvala. Sha naredjei umo kweli wa ze ndrongoo zinu, ba inu ngamwambo قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ani wanu wedzi wa Tangani, ndjaparisha mndru ahiba Tangani. Mndru ala Tangani, Wakomori ngwao na ndzaha. Wakomori ngwao ishi maesha madziro. Leo Azali mwendo pvahe Komori nde émergence. Inde émergence. Azali ngarwambia. Ka ze mali uzirenga uda unu wanao. Hauka mimi udjo ko widzi wa umodari wa widzi. Ye kandzi yale dzina lahe Azali. Sha, humwe azirifanyao, ritseri djundu wa ngaridjo mahala Azali ze mali ya zihantsi. Reredje ba ngaridjo uzirenga. Na mdjo kangu djipango tsena djiya tawe. Azali we tawa. Hani pvanu udjo ihantsi. Udjo ihantsi. Mndru ya uhusu. Na karadhi ufanye djali swali. Bali swali wakati ya djuziwa. Uka ufanya mapinduzi ya ulo ha tsika, wakati kabia mdzadza. Babo mdza ikatsi tawa. Hayini mndru ya paro nlauliya. Kadhalika mndru zangu. Bahi ngudjo rengwa. Yatsibweza mseni tsini ngudjo koswa mbadje unontsa. Bahi mimi ngamkontsi pvanu haukaya, e maadui yahangu. Ngwatsaho shitswa shahangu ngwadjo shihundra, sha ntsurwa nike ajali ya mndru. Bahi mwambe bo Azali kakuli mwanamme. Ze ndrongo zifanywa zinu ngapvo ka daula haki hukumi, aka si wandru wa droit, si wandru wa huwa. Lazima Azali yahukumiwa ze ndrongo zinu. Sha ngamwambo Wakomori wenyi hufanywa zinu. Tsanga nge utsangiwa. Ya pvanu apvandru nge fursa inambiwa la ma journaliste, montsi mbili, watsuka baka namsihe, namfanya zentsi zaka ubadiliha, osiku Jordani, wo mkate wendjizwa santimu ndzima, mwone zadjiri Jordani. Yo fasiri ukaya ngwambo ukaya leo, inu ketsoka ya Ali Mhadji député, leader wa politique, sha zadjiri leo, winde mwanantsi. Au winde mwanantsi waye, yakomelwa, yadjuha trende, be he leader yadja mingari, au mingaro ndziani, de Ali. Naam. Zinu, eza kweli, amra kufana Tunisie, ye mnaidjana la tolo ndziani yakahuza kadhulumiwa, wandru pia wangaria, Ben Ali hende za. Bahi pvanu pvandra wasuli pvanu wanantsi. Sisi ngarifanyisa hatru, tsina karidjalala. Ritriya fidiya ze famiyi zahatru, ritriya fidiya ze mali zahatru, ritriya fidiya uzu, kapvana mndru yadjodjiviwa, yarohe umwe ntsi yahe. Sha ze mbwana nkuu za wanu pvanu, yakatsuka Farantsa iredjeyi, Général de Gaulle iwana Londres. Ye nkodo ya Iran, Khomeini yaka Farantsa pvanu. Ye Arafat yakaula baha wandru nwaziye ze lugha zinu, rifanye lecture politique, rifanye discours politique, ma journaliste wakane discours journalistique. Bahi zadjiri zinu leo. Kama amina makala mayili bahi. Wanantsi. Ngilazimu mlamuhe. Pia mwambiye Azali katsi nde hedinu. Azali mbaba heka djaka mfaume. Ya lazimu ya emwe ntsi inu leo. Ya pvili, ila pvili, nambiye Azali haraka uvute ze sharia zinu, baba nusa ushile mipaka. Ayo nde makaulu yangu, vuta. Ba karidja kubali sisi watrano aho, ngodjuo eli waka, kudjakana mba hindru. Kudjakana tamba hindru, leo urende ha milliardaire, multimilliardaire. Mali izo tsi zaho, izo uzibi, ufanyiha mwidzi, wankaba, ngodjo fungwa, raorwa nanga ifuze mali izo ridje daula. Fasiri ukaya zinu ambao, ngizo nafanya kweli bana holiho, yeye ngwambo ukaya, zinda zila tabu, ziremao e mwana mkomori leo, baada ya coronavirus idja, kapvatsi ze mashuhuli, kawe kawasaidia hakuu ye maendeleo ya mwana mkomori. Leo kayatsi, ngudja samwe, le dziwa, ne damu ya mwana mkomori, yawasaidie. Na wo e contraire, nizana mbao yo utrandi wa ki tangazadji ukaya, leo e mishahara ngarodjo pvanu kondo liyo. Kadja ikome ya mbapvi, au yatsonga mshahara wa mwezi mdzima wa mili miraru. Yasaidia, yarenga yasaidia, wala ma infirmier, na matwabibu walo samba, ili yawasoulager mbapvi, na investisseurs zila makizaga zilio. Sha ibaki kukaya, ngure, ani, nguhezizwa. Yeyo ngo fasiri ndi mwananyasi Kamal. Non, tsikandza randzi nihonese ukaya, eka ngapvo augmentation, ngapvo inflation, inu tsi nde coronavirus. E coronavirus kidja paro amba kandro endjeze la douane. E coronavirus kidja paro amba kandro endjeze le bei yahe ligashi. Na apvo électricité katsi. Coronavirus kidja paro amba kandro endjeze bei ya ntsoho ile ya Zinu zo amba he crise économique yarema hasibu ndo wade on. C'est ça. Ake coronavirus, izalisa crise. Ne crise iyo itsongeza ukaya ze daula, ze sirikali za ze daula zilo harumwa ulemengu, zijitia deneni. Ze sirikali nde zajitia deneni, tsi nde raia, nde ze sirikali. Miliari na miliari Farantsa, miliari na miliari Marekani, Bushini. Wajita deneni wowo ili waone umati Muhammadi, ili waone e raia. Pvanu ngapvo zilo hatwari rahana izo. Ze ntsi ze banki, e Fonds Monétaire International, e Banque Mondiale, e BAD. Wandru wontsi pia wapveha mapesa yatso mashashi, miliari na miliari za mapesa wahereye sirikali ya Komori idje isaidie e maraiya. Ngapvo funvu yapvo laka ulazimu ilipveshewa e ma opérateurs économiques ili wasaidie économie yahe Komori. E ma opérateurs économiques wanikiwa le funvu lahawo, kwadjanikiwa. Ngapvo funvu laka ulazimu liredjeyi ze foyer, ani ze ménage. Hapvo wambwa ka ngwa lazimu wabaki harumwa confinement. Yapvo eka ngwatruwa uzidakani kwana hudjuwa hwenda hazini. Neka kwatsuenda hazini kwana hudjuwa ulipvwa. Yapvo ze société zaka uwarumia zindji zifaiti. Hunu ngaruonao hayina usiku. Société ngazibalwao, maduka ngabalwao, entreprise ngazibalwao. Nge pvanu sojo kiri hunu, sikaka sikiri Komori. Kwe corona ngiyo mahala pia. Haini mahala e corona inu iliyo, ze société pia privé, État, Renault, Peugeot, Air France pia ngazifaitihao. Hasibabu nde corona inu. Ye yapvo Komori idjo échapper dje? Ngwaona luwa yahao tafauti no ulemengu. Yapvo ze société zilo Komori, ze ntsashi, aka ngaridjo kaka pvatsi société privée. She patron hula nde État, yake l'État. She mba za société privée, zo ngizo ntsashi haku haku. Mengoni mwa ze zofanya, karedji harimwa ze djere aménager ili e secteur de service, ne secteur privé développé. Haka yende djo zalisa démocratie ya kodi, sha tsi ndeka État ndo ulo seul patron. Apvo nge, izo lazo nambe, ndo ukaya, mimi ngamfanyo appel harimwa association yahe ma consommateurs, ikao itrendewa Mohamed Said Abdallah Mshangama. Ka undo wakati wa uka société yahe ma consommateurs yonese rôle yahao. Undo wakati yaka ulazimu leo e raia yadjuhe yadjidailie. Undo wakati yaka ulazimu ike haini mndru ulo na hamu no mkana muo hahe, ndo mkana muo wa mwanadamu, yadjuhe leo yadjere shawiri. Kena humkinishiha, wapvatse mihono, wabaye matso, wadjuwe mashishiyo, sirikali yake djuma uwahama, hama mbe. Nawo kwatsina dziwa. Akatsudjuwa ilo lidjo siha namna hindrini. Eka mbe keitsuhula, yo kaisisi dziwa. Apvo nge ngelazimuo, e maraya wa Komori, waharaye, wafute, tsena wafute ze mesures zarengwa zinu, ka zinu mesures za asphyxier entsi. Sha zintsi mesures za usaidia e raia yakena muo. Kamali, c'est criminel, zinu ngwaza liye samahani, Kamali, haukaya wa ngorongozo maraya walo Komori. Bien sûr. Le jawabu la honda linu. Wana wakati mabauzi ni mlo hunu, izo mdjibu nuka na mdje mse hunu mzambe. Na huzamba nuka pvanu ze mesures zinu, wodolo, wado toshiwa handani mwo walo Komori. Ehe, ima kalima nda ya unu zombo na baha ya peli yongo, ngodjo kono kitafsiri hindri. Ili washinde wadjuka pvanu koze ngoza zindza hangu leo, zindza hangu mi mwana mkomori ulo Komori, haukaya ntsi politiki, pvanu politiki mbali, sha inu mudjitama mkontsi wa kuhayati wa kibinadamu. Bien sûr. Bien sûr. Ani mimi ngamwambio raia mkomori, ukaya randzi nilo Ulaya, pvanu, ndjaparo randzi usaidia e nduzangu yabaki Komori. Wanashe hangu, wanawashe hangu, ze famille zanihusu, ra za karibu, ra za hule. Yaka ngamdjuwe namna e hawa ya maesha iliyo Komori. Haini usiku, manda ngwendo, Western Union, MoneyGram, Ria, ngazendao ho mahala pia. Ka ngamina zilo Moroni, ngamina zilo Mbadjini, ngamina zilo Mitsamihuli, ze famille zo zontsi pia. Mimi ngamhulo mba indru tsili, pvanu. Leo ngami harumwa retraite ngamlipvwa. Mapesa tso mashashi ya ndrusio, tsilipvi nyumba, tsilele wana, tsihundru mba indru tsili, kado ndraru usiku. Sudzitsibakisha na riali tsiwapvesheya. Yapvo mimi tsilwandzo wadirikiwa. Sha nge lazimu wo wadjidiriki. Mimi ngamwakozizo, haka tsizaya wana harumwa entsi inu. Ngedjo lazimu wana hangu waredjei harumwa entsi yahawo, wakena pvo redjei. Haka mi mdjeni. Na nkena uraia wa Shifarantsa, na nkena uraia, sha mi mdjeni. Mi mdjeni, horoha Komori, tsamba mdjo ntume ndedjei pvo hangu. Marahaba. O wana hangu waredjei pvo hawo. Marahaba Kamali. Nika Abdul Razak Salam, suala lilo wilo. Samahani, kabla Abdul Razak urongoa na kutandisi suala ngina lilo la hute GIPN. Na gendarmerie ne police. Wahima hazi yawo ya handa, ya asubuhi, washuka nyama. Samahani, kari dje harumwa ye question divers. Ewa. Wali ba harumwa ye norme, heze longozi dje harumwa ye. Ewa, de mtezo wa mapesa wa corona. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. Washilizi watukufu wa Radio Dunia Web na RMC Mbeni. Mwezi Mungu namnusuruni, amuhifadhwini, na Komori ntsi pia ndungao, na tsodja ndunge, baanda zilera za virao. Sana mswamaha ke lazima nike pvanda mwandoni, be ha ndzia za shombo za transport za juana ja à l'heure. Donc, nsanengese wananyangu wantru wahu, Monsieur Kamal Abdallah, député Mhadji, ayenyesa pièce de taille. Be nsanengese amba Azali unu, neka wa Komori karahima rashuka pareni. Ramrema, rafanya révolution, ramtowa kana hu bouger d'un centime, nawe adzeya amba arariye wantru agada endre. Pvo ntsa djeni ndémontrer, adja na émergence, une émergence ya ntrambo, ya unafiki, adjadja atsabadze, afanye Komori maskini, afanye Makomori maskini, ile ajouer awagade. Nsanengese adja tria ta assurance. Pvwa assurance adja sitria amba wantru wavingo pia magari walipve assurance. Assurance ilo amba kaisi zo mpesa arenge tu, na wantru wafanya za assurance zinu wantru debeni, de wadjema zahe, de wananyahe wa Azali, de warenga wafanya za assurance zinu. Audwi code 269. Kila pvahanu ini mpuhu Azali, wanyijua mpuhu, ini mpuhu, ivehetsao. Amba neka wantru kawaima, waitiritsa. Kana hulawa vavo impuhu ini, afanya, nsanu mwambe vanu de shisiwa sha Ndzuani. Shisiwa sha Ndzuani, vwe inkarafu. Wenda aja imposer wantru zisho menkarafu de ile ya wa Ndzuani. Aja imposer wantru thamani ya inkarafu ila fanye, ajo ma masse paysanne ya Ndzuani, yo de ile ya Ndzuani. Aja angamize inkarafu, aishushu pesa pio ila rengao. Donc, zitrongo wananyangu pia wazidévelopper vana mba titso jana zirege en détail. Zi exportation, zi importation, parce que il atsa fanye ta ma opérateur, wantru pia wagauha maskini. Wagauha maskini siki. Donc, ntsanire, ntsani lancer appel vani. Ya Wangazidja, ya Wamwali haswa tanu wananyangu wa Ndzuani. Ntsana mbiwa wananyangu wa Ndzuani rilishe zi différend. Kila mtru, mwekia mavure mwa Nzumara. Nzumara ishuka isija, jilwana mba ule de Abana, au ule de Shansi, au ule de fulani. Nzumara heremwa. Kavasi, isi lazimu rudunge pia, riime, riswali siku moja, rende sujuda siku moja, rikentsi atahiyatu siku moja, risheuhe siku moja. Yaani rudungamane na wananyatru wa Ngazidja, na wananyatru wa Mwali, na wananyatru wa Ndzuani. Riime, rireme likavalini, ritowe vana. Vamana ya vana toa exemple. De député Mhadji, Jordanie fika vongedzwa quelques centimes, na Égypte, quelques centimes nganu kehedzewa. Be leo, wantru waini washuku mavareni. Be leo, Azali, kila ntru waifanyao, wantru wasuruwazi. Donc, asigada aehea. Donc, leo, ahedza rangu zi produits de première nécessité. Ntsohole, lgashi, ahedza pia, wanadamu harimwa usikini. Tsi de Ndzuani tu, tsi de Ngazidja pia Komori. Unu ania atsaja uwe Makomorien. Ntsimdzisani masuala, umontsi pia vana. Mlio vana. Wakati wa i cyclone Kenneth iliarema. Aja rengia mishahara ya mafonctionnaire pia awadukulia masolde. Mpesa zo zenda yapi? Ntsijua mndru ajua vanu pesa zo zenda. Zitulwa pia mavojo na Azali. Donc, kavwasi dalo langina. Dalo lio vani, wantru washuke pia mavareni, wamtowe Azali. Na vora sa, wala kazia, nisibaza parufanya interview harimwa journal africain, harimwa atsotowa wantru ahedza, avunguzie wantru pia mizahara, aengedza he mshahara, aengedze mizahara ya salia. Voilà. Donc, sha, ino kadhanu suala nkaya, vanu zintsi za leo, uzamba ndo, ka vanu umuhezo wa heze thamani. Zehe madini ya Komori pia, nge tushoze classe, zontsi pia, mana hata si wa Farantsa, si ya diaspora, rutushewa, mana, e douane pvahe lidiwa pvaha, na tuseme mfano wa he magari, hata juzi, ho djumwa dju, sha hata la douane ya Hahaya, hali wakabanda wawe hamna carton wa 3 kilos, ho douane aéroport, e mwana nyuhe de renga, apvama ndo watu la sharia sha, tsidji nimu. Ngono, nifu, tsidji nifu, voilà, nifu. Yo, ngezinga manyu mwana Mkomori. Sha ina kanya bendi, pvanu huzamba ndo ukaya, pvanu, e douane heziwa. Gara korenga hara 400, apva ngorengo 4500. Samahani, 1500 euros badala ya 1000 euros. Ani secteur pia zitushewa. E mwana Mkomori kadja dju. Sha lisuala ngilo pvanu, ili mwana Mkomori adjuwe. Yeze mali zinu zirengwao ngazifanyiwao. Ati gestion yeze mali zinu. Mana kalo angalia, yentsi ngiyo hidzani, kapvatsi mwenje. Ngapvo mabavu ikao, mabavu mane mane matsanu, kapvatsi mwendje ngasina takriban 72 jours. Ngawo hidzani. Ngasi harumwa wakati wa corona, wanu kwatsu soma. Ze pare ngizo mbi. Yeze mali zingi zendao. Ngaramba ukaya ngwatsahao, pvandje mapesa, harumwa daula walekeze. Inga mdjoshinda nyinyi en tant que député, wakati mvote uzo ndo finance, mana unyuka na azimio ya mali mrume mahala. Ye mbapvi ntiti inu, zifanyisha zinu apvaha, udja samse, idamu, ile dziwa lehemba na Mkomori, wonde mapesa, ezi mali zinu ngazirumishwa ndao, ne ntsi ngasina 40 ans au 45 ans d'indépendance, ngiyo pvala pvapvo. Kapvatsi mwendje 45 ans, na hena, woyi harumu, hadi hadja ngurumu, kapvatsi shendao. Yezi mali zinu ngazifanyishihao. Uzamba ro, chance ukaya leo, imuwa he daula. Omshahara wahahe, hauhweza ngo wa hadju. 32 000 euros. Zinu zidja, kadjenda pvwa mbapvi. Yaka nanipvuo mshahara yahangu, ne wandru hazi tsena, risaidie mbapvi, emendeleo, badala ukari samso wanantsi. Yezi unamniko pasi lindini, monsieur député. Raha monsieur le député, djale ngasikandza nionese ndrongo mbili, pvanu. Pvanu huzonesa ngapvadjuwa we logique économique, ukaya haini wakati harumwa ntsi, ikawe la douane iheya, yawe madji pia ngayaheyao. Yo logique. Tsi Komori bahi. Ngaridjuwa uka leo e douane ipaya. Donc, yapvo, haini mba hindru ilo dukani, bila shaka ipaya, pvayo haudunga idindzanyise ne la douane. Ehe. Epvanu, wakati ikao, haini msaada wa hadja harumwa entsi, sirikali ngutsodjimilikisha, ngutsofanya mane magondzi ya Arabie Saoudite, ngutsorenga, yalayo utola ni kwa ze maskini, na ongwa, e misaada ya hadja naonesa pvanu, ze plus de 27 milliards, e mapesa yawe yende ndahupvi. Yawe yaka ulazimu yanyiswa mabaki ya mararu, yapveshwa ma opérateurs économiques, yapveshwa ze foyers, yapveshwa yasaidie madoktera walo harumwa mbwana yahe covid-19. Kapvatsi mahala henda. Re misaada ya mapesa, re misaada ya zana. Yawo sirikali harenga djimilikisha, ngwatria harumwa ze pharmacie, wanika ze famille zao, ngazihuziwao, ama wandru wahuzao badjia. Yapvo kwezi, ngamwandzao ra mirongo hindra, mirongo hindru, ikaitsokaya, ngeladhimuo, ye Mkomori, yadjuhe, yashemeze. Ndewe ka mndru ngwandzo yende hazini, yabaki hazini. Haro mshahara mndru ngupvunguziziwa 60%, ili mndru yabaki hazini. Walio France Télécom, wao, au-delà ya wala wadumiziwa le peleo. Sho walo yapvo, wontsi pia, wapvunguziziwe mishahara. Haini mndru yahundra bahati, yabaki hazini. Nge pvanu, huvumbwa yapvo, inu ambao NIF. E NIF inu ngoto, eka hwerwa mba hindru ho la douane. Ngoto 7500 hulipve. Huduto wa 2500 hulipve transit. Nge isa ila udjendo la douane onde hulipve ya saya ili utowe e colis yaho. Ani déjà, harumwa phase handani 10 000. 10 000 francs zende. Pvatsina ukaya pvala raha kudjatowa she hindru waelewa. Wo msaada walo pvondze. Baike mna Moulinex yahulwa hunu ha 20 euros, ngondo haredjei plus de 100 euros, eka iwaswili masiwani. Huzuzisa yapvo. Hau haki. Ka e mapesa yanu ngano dahu. Sirikali ilo Komori ketsufanya mbano ngo itsoka yontsi. E mabavu yahatru, ngaridjuwao ka e midji yahatru, e mabavu yahatru, ngadjidéveloppéo grâce à ces associations régionales, ne ze jumelage wafanyao avec certaines mairies zilio hunu Farantsa. Dispensaire, Wakomori ngwadjifanyao, ika ngwaona famille zilio manga. Lekoli, Wakomori ngwadjifanyao. Mwenje, omirani, zikombe, mabangwe, wasiko udjifanyao wontsi pia. E pvanu, e rôle ya sirikali hindri, eka raia ngo obligé ya assumer ze ndrongoo zontsi pia. Ngariwonao ze collecte zifanyiwao hunu, zisaidie walo wade harumwa e mabavu, harumwa e midji, harumwa e miraya. Ziwonao wandru walo Ulaya, wandru wafanyao, ze transit zilo hunu pia zidjaya zana za uwana ne covid. Na apvo izo zidja, mashinwa wapveha, sirikali harenga djimilikisha. E pvanu ndiyo suku Mkomori yatsoka hamba ka stop, ziya pvanu bo Azali. Inu tsi sirikali iliyo Komori. Wanu wandru wafanyao rackettage, wanu mabwidzi, makatamu, mafahavalu msiru. Kedjaka ulazimu leo, ngandzo mkomori yandjie harumwa hindru ambao résistance, désobéissance civile. Yatsikubali, ha mettre en application, uparesha mndru anikwa shonone, amba udjireme ufe. Ha mndru anikwa bunduki chargewa, wamba kadjireme wetso dju ufe. Bahi nde zidjiriyo. Azali ngumuuo, era ya mkomori ngumrohitswa matin, midi, soir. Marahaba Kamali. Député Mwinyi. Marahaba mendji, le suala la pvanu, masuala wauzisa pvanu. Ka masuala dju yadjibu. Esha ihani haka mndru hindri, umwe mahakama ile. Haka hwenshi dje, haka hendadje. Ehe. Yakudjesha kawa building. Ya iwazi wa miliari wa. Ye Belu, hakanda uko kayo kawala marindi. Yo porwa tindiliwao. Engo djo nyumba iwa, apvo tsuvu malizilo mwezi banki. Ye Darusa kana hazindri. Darusa ya milliardaire. Ya Azali ndo mwana kambwa. Owana Azali ngwaona hazi hindri. Nambiye hazi lo ni gendarme ukana mapesa mendji. Ye Fetu ba haka dauveni, haka urumwa Exim Bank, harwa wa tsenda runeme wa conseil spécial. Nguzu ngona maleti za mapesa ze, o marebu ye djauni ye ula motori. Yakudja na kaze motori za ula zenda Komori ka usuli swala umwenje. Pvadja pvaulwa motori za menye, haza indrini, na pvo rambilwa kazi ulwa 7 milliards, na sijui combien de milliards. Yapvo, kangwadjo udjo male mapesa ya tilwa ngapvo. Yalo Komori wa majumba rudjo uyarenga. Ngapvo yalo pvondze, tsiwambia kaona Azali wa investisse pvondze, mahala, umwantsi ya Maghreb. Ndiriki, wa wana hewa ili, nde mwanamshe, wange Marekani, ka Marekani ngusoma. Wa investisse yo. Nana Azali ya nkandru mapesa, ngwa investisse wa dzina itsike yeye, yarambulwa, sha ngwadjo kawe ya. Yapvo izo ndjo wambia pvanu. Ukaya ye système ya ndjiye mana Azali. Ho. Pardon. Yakawasilwa le ndo yafanya handani ndo utowa ya anti-corruption, tsi katsi mwambiani uka mwidzi. Eka ende shamba na undru lisili, hwe pwa lisili halatsa. Azali hudja pwa lisili, hwe lisili rukana comité anti-corruption. Haitowa. Wakomori kwadjaelewa izo Azali kandza dje yafanya. Azali kamtsiko ufubwa mshahara wahe, wa prezida ya uheza. Iko pvamwe djandzo ngona mana naye akatsende, osikata izo mshahara tsende, be tsi salama mimi. Tsimwamba kahuni baye hanywa bo mze. Tsika radio nkazi, tsi uswali suala, la wa mashababi watolwa muhazini pia, uhezo mshahara, yapvo mdjukada nambe, ni maministri wao. Yapvo mwono malabda, Azali ngena mshahara mura na Macron. Ngena mshahara mura na raisi Marekani. Ngodjo katsambia mwananya. Sha ntsu mvumbua. Wakati na mbuo mshahara ulo na Azali. Hana baka mina rabo. No, ntsu ama, hakanga mdjo mshahara ulo mwananya. O mwananya raisi namwambiazo. Kaengo djo mshahara ulo na mwananyo Azali. Namwambiazo. Sha pvala ngapvo mtsukudjua, pvala Azali ngena mishahara mindrwadje. Era linga. Azali ngena mshahara wa ancien chef d'état-major, ngo urengo. Azali ngena mshahara wa ancien président, mishahara ngutsanganyo baada ila 34 000, ila 17 000 yalo niyo, ngena mishahara iyo. Mudiriki, Azali kangu roho. Yapvo mrendo trésor, limdjuo male mapesa endao. Ya capture ngwa moins de 80 millions apveshiwa zo zinu zo bali yao. Ikao Azali kando wa hayo no zendri za, undre mapesa nero, mapesa kidjana ngukanayo, udjo shangaye. Haparotwa 50 000 euros akaunika mdru waye akaumba wa famille wa. Diriki, itso rengwa udani kadjamba Komori ya euro. Yo aibu kara isi nguru na mapesa ya kidjeni ya kaunka mdru. Izo wananya kwazifanya. Niwambiye, ili udjuwe, izi 80 000 euros izo yuzibalia. Yende zibadilwa Azali kudarumida. Ko pvala hana 2 500 000 za Komori ya per diem par jour. Apvo ntso manisa mapesa malendao. Ha, enda wauzise. Le paya la Azali ngilo milioni ngapvi? Na Azali wo nde raisi. Ngono pvaka maraisi pvala, ma gentleman, ma Ahmed Abdallah, wanadamu, ye walaliha. Amtsorenga mdru yaka président de l'Assemblée, Mohamed Mshangama. Baho pvale wanadamu wakaulilia iyo. Azali eka nde wakupona fanta pvo undru bati, Beit Salama. Kapvana mdru ale, emapesa ungarengo ngado maposhoni. Apvo ndo unapvo mapesa umalaida. Azali mapesa ngu ya mdjilio, ngapvo yatsimbwa yasoma galini, sha tula bale gali ngamlidjuo. Ila ha? Tsulamba, kumanga ushili yawo, lolo djuwa. Ai, kana wenda atowa, katsilo lamba. Vanga mru lamba na uyeha. Ngawenda upvondze, yenda yeyehwa. Azali, apvatsi kandza nonise mapesa mahala yendao. Wandru wahe wafavorizewa mapesa ngwarengao. Ngwarenga mapesa, apvo tsi uzisa mahala mapesa yendao. Yapvo katsutosheha. Nga mapesa tolwa corruption. Ikontsi na ndo djumwa, e mapesa corruption Azali kauyatowa. Hauka Azali atru itsoni ha. Ka Wakomori pia mdru djo wahula. Yayo ma Azali ye kariya. Yo nde twabiya yenda ina Idarusi. E wararu maulana, wandru wazoweya uka ndrongo zo possible, parce que udjula mwanadamu. Pvanu ushanga mdru wa mandami, wakami tsikubali wanledjeza mapesa. Wanipvo mshahara ngwaone kudjo kibahi, ye mapesa yahe ntsi ngayendao uheliyo. Azali ngudjo mahala yaliyo. Sha Azali, ngapvo yarumia plaisir za, Azali na plaisir za pewu, kontsi na udjua Mfano? Ha? Mfano? Ah, izo ngamzidjuao. Sha mfano. Wontsi pia ngamzidjuao. Zima mimi. Ngamkazo yapvo. Ah, udo Komori, ah, izo pia ngwadjuao. Kwa député de mana, ha? Ka karibu naye, twa mzima mfano. Bale tore me mashiya bure, sha bale ishiya rane mashiya. Ewa. Après sha ntsondo djumao. No. Udiriki. Mara. Ngiapvo mwandzo mabeka, e mapesa Komori, kabla hindru mtso ushituma. Mdjo ushirumia akiba Komori. Eza ile zo pvanu zikafaswa. Plus de 23 milliards za hadja, za djumbiso, za he corona inu za dapvondze. Pvanu hata juzi FMI isinyi msaada mhuu, sha tsi ndiwa za yesomo, mapesa yende Komori. Nambiye basi ntsi zinu wandru ntsi pia ngwasaidiyo wanantsi watolwa umwa masikini za mbishi ya pvanu. Efike kama pesa karindao. Azali mdru yakamna ipvana Marekani. Pvanu ngodjo ngamina shiyo tsisho sha Marekani, la culture politique américaine. Yedi yazo. Bahi Marekani, wokwarenge mdru mnayi ya watrendeya. Pvanga ku entreprise, ikakaendende kutsaha hazi, wauzisiwa amina wana ufukare. Wamba weye sha pvanu kudjo doribia umwe supermarché nda zahe, ikarengwa. Bahi pvala renge mnayi. Rimnike ntsi yahatru, ngwandzo ye izo yaenshi pia mbabaya, izo ntsi pia zirohe. Na pvo hata uda kaburi no unayi wa uenshi wafu, mimi Mbakara Madi, mbagu, na mwadji unayi wa hao wende, wafu, ngilazimu nihundre, sha uhaki sha halali. Ya pvamwedja, nuhambiye, ukaya amrongozi wa Komori, wandru wendza akili. Député, samahani. Tsikandza ndjo longa ba Komori pvanu pvaha uka député nyumeni, apvo ngo namba rutuba ngodjuo. Tsikandza urambiye, ze salaire ndraru za Azali azihundrao, esomo. Ndiapva halo raisi, no e salaire ya chef d'état-major, ne salaire ya ancien président. Ehe na ndzima apvo nguli pvoralinga. Uka député nyumeni, apvo fikira ngo, bese ngodjo ze somo izo, urambiya Wakomori wazidjuwe. Pvanu, ekatsi wamba ka parlement ila ika boîte d'enregistrement. Udjo shanga, udjo kanga pvo accord. Za hele gashi zila. Zatsupviro parlement. Ipva ngodjo kaze ndrongo muhimu zontsi pia. Izo Azali nguwalalo ye huza le gashi latru, ngo izo pia nguzifanyo, izo kaze ndo parlement, ngapvo ndrongo zindji ya zisinyao, ya huzentsi. Ye udjo kaza lo mshahara he wa décidé ya heza, zezo pia. Pvanu, Wakomori ke ngwa uhunu, tsina mrengo fursa inu yambiye. Haka ke mkatsina expérience, mimi tsi kanga mrengo na diplôme zindji. Inu kandzo hikma. Mnyezi Mungu hakarongoa mwe Kur'ani, hamba wa man utiya al-hikma, kayamba man utiya al-ilma. Mdru yankwa ankili, yankiwa wenkwa uoni, wode yankwa heri zindji, heri nkuu. Basi, emba birenshi, bashe mdru kadaba. Ya ufanya kamdru madami, kabla nidjadjibu le suala. Tsika umwa he, tsika secrétaire général wa parti. Tsika député wa régime, ha? Tsikubali, tsirantsi wami tsitrawa. Kapvatsi naona, pvala Wakomori warambiwa mwangara Azali, mi ulala tsiwatseshiya ka ena mwende pvanga mdjo uredjeyi he magungunu. Ngapvo komi uwambi. Na ya subuhi na iswali leo, Mnyezi Mungu atsishafiliye malutswa kiyama. Eka mi uamini ka Azali ye Muislamu. Mi urambua ka Azali, mwanadamu murumio Usilamu, Azali mshirikina. Azali mdru mfanya madhambi, Azali dhuluma, Azali mdru mwendza rankwini mwendza inudia. Ndiriki, mwanadamu hama ndo woyi. Madhambi hama ndo wandru pia fanya madhambi au madhambi Ah, pvanu sontsi pia si fanya madhambi. Voilà, mana dhambi hama ni hindri. Pvanu dhambi ushiriki, ushiriki. Yo dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Yo hindri ushiriki. Shirki nini kanga Mungu, Mwenyezi Mungu. Wagangi, wagangi. Mfano, sababu lo dhambi, dhambi kuu. Sha pvanu, pvanu si wandru wa siasa, ba mwandzo nwambiye ukaya. Ndredjeyi sisi ndriye. uka Azali kadjatria niya pvala. Hadjalekeze, mimi tsimwambia mimi binafsi. Ka engo djuke mwananyaho Ali Swalihi. Hakana mshahara riali 12. Tsimweshelezazo. Pvale shitsonga ndrongo ambia wandru kwana ka, reka tsifu. Reka ngamina mwa mdjo mhendza Azali. Ngamina ndrongo kata, ngudjuwa kati mbuli roho hangu. Ngudjuwa ka mi umwandza, tsika umwandza. Ngudjuwa ka mi mdru wa kweli. Izo nguzidjuwa. Ngudjuwa ka mi tsi mnafiki. Bahi bana kari kawararu wane raka umwambia Azali, kazi ngofanya zo tsi ndjema, landa djo kabadili. Bahi ze ndrongo izo, mimi akanona mdru mfumo hata ambia mdru, uka mimi, ngamwandzo Ali Swalihi haroho kabuni ya redje. Apvo henda zingamanyiha. Kadja paro ambia uka ngwandzo hindri, yani bahasha. Amba ikagwa kadjadjo subuti, Azali ngudjuwa. Uka waonike mapesa. Kadjadjo nambia direct, zapvo tsipanga pvo mdru. Ya paro ndjilo hangu sukari za masihu. Yamba kaha mdrumu. Adjani wone ngwandzo rasulu. Tsimwambia ukaya ngamhambiyo ndrongo pvanu. Uredjei mwanama, mwanama wange ministre. Tsudjoka kumkaza Azali ndrabo sha hadja. Haroho hangu, safukari za mze dakika 20, ayi dakika 15. Za masihu. Tsimwambia ukaya, ndamwambia Azali ukaya, ntsutsaha poste. Ntsutsaha mapesa. Kangu nusu isho nandzao. Nihambiye uka tsikandza ndrongo ndraru. Kamzabwa tsikandza ndrongo ndraru, izo ndrongo izo Azali katsinazo. Tsikatsaha mdru mwamba kweli, yakadjwa mba mwananya kweli. Tsikatsaha mdru muaminifu, yetsi muaminifu. Tsikatsaha mdru ye ustehi wandru, Azali kastehi mdru. Izo ndizo mbada ndraru, wakosababisha ukutane we na Azali. Tsimtrawa, haila twabia namwona kakatsina mahaba ne ntsi, shema hakume ila revanche, bia mde Komori nayi, yadjitajirisha laona yalonu. Nusungo ambao uka uroha mana ukotsaha poste waziri kudjanikiwa hadisi ya kweli au hadisi ya ndrabo? Wandru wandjuwao, ubinadamu hangu, tsina wana mahambu, yo subuti yaka, tsiwapara, tsiwamba ka ntsina ukaya, mwavuli wa mdru, ani ntsina uka mdru, ye mdru namdje mdru angariba mimi, amdjo baki no udéputé wa hangu, hata nise mandat. Ngadjo ka nivoto député, wa mdru mdjinga, nivoto, mi mdru nasoma mwantsi, système parlementaire somo Canada. Apvo mdjuwe valeur ya député. Député pvala ye mhuu. Rahana waziri. Ye kudjoka ngapvo ntsi, we kudjuka waziri kakudja voto député. Apvo tsidjoka mi mdjinga. Na mimi tsisomo système parlementaire, tsifanye science politique. Tsikaudjuwa importance ya député. Yapvo ndjakautsaha, tsikautsaha, wandru ngodjuwao, ngapvo nyi shahidi, na wabwaye hata yeye mwinyi kadjo subuti ya zambe. Ngodjishiya mba za wandru, tsa wala, nda wala wamezi. Wabale zishele, wendo wame wa Azali, wame ndrongo malizo. Sha Azali ngamina tama ndjema. Tsena muhambiyo ngamlance, ndi défi pvanu. Wandru wa Azali wontsi pia rangu ze Yahaya, ze Shatwiri, ze Idarusi, ze Dobi Shaihani, wontsi shinda mina wadje mdzima pvanu. Radja rifanye débat yambe usiku, yarudi oniso shahidi. Wewe unalio Farantsa. Na? Mweo, pvala para mweo. Ndwe unalio Farantsa. Ntsumdjuwa uwo. Ndaradja me suala lahe, mishahara ya Azali, miraru. Na. Kangu djuwo. Apvo ndizo nakandza nuhambiye uka Azali. Wola mdru wa makri. Ikao mimi shifeli humi mnika, le grand manipulateur. Kapvatsi mdru manipulateur hunu duniani. Apvo imishahara iyo, karidjadjo idjuwa sha iyo mishahara, apvo iyo halatu yangu tsena ka mishahara iyo Juliana, e mishahara ye ancien président, iyo ika ihantsiwa, ka iyo hantsiwa kabla eze parlement zakaya, e mishahara ya chef d'état-major, kabla timina djo ka parce que tsikana dhwamana e défense yo parlement, sha nihambia, mi tsipvendze na bindrapo. Naam. Tsi ya ishelea. Sha mdjo ka Azali ngena mishahara miraru. Ndiriki. Naam. Donc, apvo ntso nambie ka mwanadamu. Niwambie, ka ngapvo wanadamu. Ko wokula hata wokodja paro kura. Ndiriki. Wokodja kusharti mba ipasua. Ani yeye raha kadjatoshiha na ezi. Kadjatoshiha na mali. Yarenga. Sharuti kedjala hashu. Djo Azali pvala. Nde ajali, nde mauti, nde djo mtru wa pvala. Marahaba, hotsa, kifu harumwa suala linu, tsikandze mdzima ndani, nyaswa hindrini, au message hindrini, mwandzo mbe shuwa Komoro kaya, pvanu zinu, ze ara zitolwa hina usiku leo, zisamsao, le dziwa, ne idamu, ehe mwana mkomori leo, inu tsi faliki ya député tosha, na Ali Mhadji, na Kamali mndru wa siasa, sho ndi mwanantsi. Towa mifano yapvo kapvo, nibidi ule mwanantsi wa yadjisho ye, yatrende, yadjidele za haki zahahe, wadiwaze, ware pare, siasa mbali, tsi ze haki zahao, ze maesha zahao. Ime sijini ndo kandza mbesho wa Komori kango Komori. Pvanu tsi sadiki tsi zamba pvanu, kaya pvona hindru ambao association des consommateurs. Isho ikao shakantsi sha utunda enamna eraya, emaesha yahe. Ili yatsidje haremwa nyendo atsambazo ngoye. Ha ndrongo hama nda zinu, ukaya atsihezizwe mba ntsohole, atsihezizwe mba ireo, atsihezizwe wade gashi, limtsongezao hapiha, hauniha, wakati ikao kapvatsi électricité harumwa entsi, atsihezizwe malalao, atsihezizwe ndrongo zindji zahe maesha, enamna iyo, ile fasiri, iyo nde maana he association des consommateurs, iyo nde maana na para wanama, waheze association izo wazidirijeo, hama nde mana hama Mohamed Said Abdallah Mshangama, mndru ikao ye mstaarabu, udjuo ndrongo hama nda izo. Ha? Niparo wanama waheze taxi, niparo wanama wa macommerçant, wontsi pia, uka nge lazimu wafanyishe mobilisation. Wake kaze bei izo hezi harumwa ntsi, itsona mshahara, itsona madi, itsona mapesa. Yapvo, zapvo ze entreprises zimetewa en danger. Haka wao ndo wa commander marchandise, walinda wandru wa consommer. Eka wandru kwatsu consommer, apvo ze magasin, ne ze ninga zino nda en faillite. Eka ma consommateurs wao, wanikiwa aide, ili wa permettre, par la consommation, wa relancer économie yahe ntsi. Halafu ye mapesa yao ya détournewa. Yapvo, wao ndo wa metao en danger, aussi bien consommateur que opérateur économique. Donc, ikao lazimu, derrière ze ndrongo zahundra, e consommateur, ne opérateur économique, ne association yahao, watsanganyihe pvadzima, warende hazi yahe maesha ya Mkomori. Marahaba. Abdourazak Shanks. Nyaswaha, message kwa wa Komori. Message nitsanipveleshe wa Komori. Intsi Azali epvulia ngamani. Ya harimwa ngama très profond. Msona wanadamu wasifa umoja umoja. Mwono corona ndjela kajua aigérer, wantru katsu, on n'arriverait pas à là où on est aujourd'hui. Donc, tsina suala ntsanwadise wa Komori. Hali pvani, wasizia ta wantru wafe pia wamalidzihe, parce que naka wantru kawaima mrema likava Azali wamtoa, rutsofa. Donc, hairi wantru wa décider suku, dali ne rongoa, riime pia mara moja, rishuke pareni, kavwasi ndzia yangina, katsende iyo, rumtowe Azali. Il n'y a que la révolution, le pouvoir de peuple, par le peuple. Si lazima peuple, riime rishuke mavareni. Désobéissance civile. Wananya madza waisa werongoa pvani. Indira Gandhi arongoa, lorsque l'État est corrompu, la seule chose, c'est la désobéissance civile. Yaani, urde corruption ini ilio pvani, kavwasi ntrini wantru ufanya désobéissance, wantru wabaye zilikole, wantru wasende mahazini, washuke pareni. Tsi île morte, rishuke mavareni, ritriye magari mavareni, ritriye mawe mavareni, riparalyse. Rishinda rifanye ntrongo iyo. Wallahi billahi tallahi. 24 heures, tout. Rishinda ritene 24 heures na Azali asilawa aende zahe. François Mitterrand arongoa. Un dictateur n'a pas de concurrent que si le peuple se soulève. Dictateur, mwono Azali, amzidi tabukasa. Mwananya député Mhadji pvapvo azenyesa, adjiva pia dérogation, afanya mbe Komori shini shamba shahe. Pvani ritso continuer, risubisse ta 2030. La, pvao ntsa lancer appel nsaha yu, narilishe zi différents, pia zi différentes structures, rishike shintru shimoja, rime siku moja, rimreme likava Azali, rimtowe alawa endedza. Marahaba, député, message yaho, amunya sawa, harumwa suala ilo. Marahaba mendji, e message yahangu nde yinu. Mwenyezi Mungu hamba, 20 صابرون يغلبون 200. Apvo mrongozi wa Komoro ntsi pia. Ramlimadji, ramlozi, ramfanyazi za mihono, ramtsungadji, ramndru wa siasa, rafundi wa dini, hata sontsi pia. Eka nde pvadzima, rumie ila marehemu Ali Swalihi Mwongozi yaringa. Yeke daula ngiyo ipvilili dju, wakapvana farka mbili, ye farka yo ndzima. Nimwambeni bo Komori ka Azali adui wa hele twaifa. Adui. Na adui wa hele twaifa nge lazimu rimshamiriye. Sontsi pia. Ze ndziya ngizo zindji. Wakati ngaridjuwa ke mndru mndru ahitswa. Sho mshake mwitsanganya msemo midjini, Moroni, ngudjo Mwani. Ngapvo ze ndziya. Ka ngaridjo mbalila mo midjini yahatru. Swali ze djumwa na beka, kapvatsi ruhusa, gari la sirikali udja unu. Hayini mdji. Rione ka ngwadjo ka undje midjini pia wayiuwe. Ngapvo ndziya zindji za upvira, ntsu zamba pvanu, sha ngapvo ze ndziya. Zambisha pvanu, ngaridjo vuza ndumari haraka pvanu. Ke ndumari yo ivuziwa Maore. Tsamba ka iyo ndiyo, eka ivuziwa Ndzuwani, Mngazidja utsamba ila Ndzuwani. Iyo nde sauti ya umati, nde yavuzilwa yaho wa Komori wontsi pia. Ngedjo hudja. Pvarenda pvanu, ngaridjo doha za zintsihu. Mwambeni ke, ye siku ye nkuu ngedjao. Iyo nde message nimbishao. Nimwambieni ka nishilize ndrongo. Nambie hususwa ndo wananyasi wa biashara. Tsizamba, ntsudjo ila radio ndapvi, ngiyo na maha mili pvanu. Ukaya Darusi, mwana mshe wa Azali, hafanya mpango. Ukaya ye ma opérateur wa Komori kwatsu soutenir régime. Nge lazimu watru wa mwatabu hata wafaitie, wakreyelwa ma opérateur wandru wadji. Kati nazamba, wandru wanu wanu kwadjatsi mndru anishindia. Sari waswili, ngamdjo utrwa mwatabu za banki, ngamdjo metwa en faillite, nana ndrodjo ka upangiwa. Ompango wandisiwa, rishindi riuzia o pale. Hako wakati wakadja pvadje farmasi ndzima, itowe ze farmasi za Komori. Ridungu mbiyo sharia isho, kashidjaredjei. Pvakandza pvadje Mega, tsidjindri ni wakandza dje, wabuwe supermarché, malukawe ya balwa. Mpango ufanywa ngwendelea hapvaha. Eka mlala ngamdjo remewa rukuni. Ne udjo ya remwana ya shiri, rambo ka, kapvana mkalo ha shiri. Meka ukalo ha shiri, yapvo udezilwa. Sha kapvana mkalo ha shiri. Ngapvo ngarandzo rambiye Azali uka rawe, rowa naho. No wananyasho waho, risa rilemewa nawe. Na mi ngamina tamaa ndjema ka ze dua. Pvanu nge muhara msidodo misirini. Mwe swali. Mwe mba ze dua zanyu kakadju ka ze dua za Wakomori zo nkali. Sha namtsofanya, heli inu. Hayini djo djuwa swali asubuhi, alhamdulillah, Rabb. Rimshitakie bwana. Randise yapvo. Ye udjo swali magharibi, alhamdulillah. Ewa, yandi wa bila wa Komori wafanye Ngarandisa iyo. Pvala ye mwana mahamba, wo ngamwedjezizo. D'accord. Sha tsioni saka zindzia ngaridjo vuza ndumari pvanu. D'accord. Ye ndumari yo ivuzilwa. Pvatsi ke Mkomori udjo baki hondani. Ye udjo ka ngaridjo bangweni lo mdjini, baada pvo rema ze ngoma na ziremwa, eke tuka, hwenda pvo, ho pareni ba ngaritso uhura ribaliliye, na rende sho usiku no uke udzima. Ye ndumari ivuzilwa, zambwa ni mwana ma, shansi bana zamba ndroki faswa. Yapvo ngarandzo rambe kaya, eka rende itifaki safari inu. Retse hususwa mwandzo ndrongoo zo ndro wa siasa. Kamwe ndrongoo ze peuple comorien. Naridiwaze wana ndrongoo wa kinafsia. Ila falsafa Komori kaya hanu tsudjo ka uhomba no tsuvuzisho nyunguni. Mi mndru na uhombe haye sho mwazi ya tsinipve. Sha mwandzo ya Azali ya rohe. Na waitunga mdjo enda ta Azali ya rohe. Na sisi wondze pvanu, ngamtimizi, na mrentsi, mtsirenge ze swauti za emadui. Mdokiri mwedanganyiha, ba ye unatsudja hindri. Apvo tsena mba kayali mweke mnatsudja ufungwa wa ulo hindri. Ngamdjuo mpango, emipango yalafanyi. Ye udjo kamba na ndje, uwo ngudjuo tsambilwa hari mimi ne hidja. Ba mi natosha wa intsu djo ukabar kambilwa. Ukaiforfanye 6 mois, ngom mtanamu. Ngamhambe bwe mna Ali Yamani, juge mwidzi. Ukautola, wende wamba zindrongoo izo. Ali Yamani. Ali Yamani wala mna juge mwidzi mbude wala. Mwana mshe wa Azali. Nde mwenye wamba zindrongoo izo, na izo azipvwa na Azali. Mi tsi ndo nde ya sha leo mtsikamba helila. Marahaba. Après niwambie ukaya ni Wakomori kamwe ntsi ya ndro amanda wao. Warenge ntsi yahatru, kifamii. Katsi wamba katsi na mwandzo ni nambe bo mdji wa Mitsudje, mdji wendza ustaarabu wendji. Wendza wandru wa ilmu wendji. Mitsudje tsi ndo tsanganywa na Azali, hambwe tsi ndo tsanganywa na Azali. Azali harenge famiyi yahe, wandru 54, warenga ze poste zo na mali umwe mabavu, pia wa wandru za Azali. Marahaba. Ngiyapvo, ngamwambia Komori, wakati yao ngaridjo tsanganya pvadzima. Marahaba, nike wakati ukifa, aljarba bakala raru, lehema suala yalo divers un peu. Esuala nda linu. Juzi pvanu, mifumo mili pvanu, mfumo mdzima, reka utimizi tsihu shihwi. Randzi mhuu wahe mzamani wahe daula, Sambi, yalo zifungoni. Tsihu shihwi. Apvanga tsina tsihu shihwi zaidi. Eza pvinda zinu lisuala ni lilo wilo. Ngariwona wananyasi wasatsi na wafungwa, walo hama ndayo, walo zifungoni. Ngapvo nyinyi mlo hunu. Mwatrawa ha taratibu za kipolitiki, kangu mtsahoni. Sha ngariwono ze conséquences. Juzi, pvanu, mimi pvanu, na warehemu, mdzadze wa député Tosha Hanakili, hariki dunia. Kadjadjuwa yasatsanganya. Kabla ya yapvo, sina maha mili au mwaha, mdzadze wahe ancien vice-président, Djanfari Hanakili, nde hali uyo, kadjadjuwa yasatsanganya. Juzi ngasina ntsu ndraru pvanu, mdzadze wa Sala, hafariki dunia, tsi bisi mbaba hahe katsi sa manabo. Baba. Mbaba hahe hafariki, kadjanikwa nafasi, yende yalahe mbaba hahe, ni madzihoni, au tsinda mkome. Yapvo, iyo, izo kweli hafungwa, ha ndrongoo, sha pvaha sharia, sha nukta uka mwadamu woyi, udjuwa nika nafasi, yende yalahe mndru. Ye image hama ndiyo, ne politique hanyu leo, embwani mwanini yao, ngo harumwa degré hindrini, haukaya, zirengoo yo kao, ngazidjiriyo apvaha, nyinyi, ndo pvanu, emhuu wahe daula apvaha yafariki, ngizo dari za dju yu, mana ukaya, hamba 2030, narambiye shala sha juzi 2024, nyinyi nganyi hunu, sasi, za maitene swa tsingo habiliwa, ya hobeseye, ibe kukaya ka, le kiesi, lidja, ramba alhamdulillah, eze mbale ngizo djana tsi, mara. Naam, shukran, mwananyasi Tajidin, lisuala laho ilo lo suala pvanda mwahala ndo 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 ikao ngilo na marwaida mararu. Izo nandzo nihwambiye harumwa ombuo we mahadisi yahatru ndasi nawe, huriuzisa ukaya, ziendao ne zitsohenda, wakati rilo nuwo unu, ndazi. Miongoni mwa ze nyishahidi ukaya ndrongoo zindji kazitsohenda, randzi, sharia sha 2001 shikomelwa na zinu, luka wakati rakana sharia shaka ustehi o unafasia, sharia shaka ntsa na mshindzi wa udemokrasi, ndrongoo hama nda zinu kazidjaka wona ndi harumwa entsi yahatru. Harumwa maha kume na kadjaka wona ndrongoo hama ndezi. Kapvatsi mndru yakana taradudi evuka wandzo ende pvo hao ke kadjihwenda. Kapvatsi mndru yakaufiwa, ka ngwandzo ende Tangana ke kadjihwenda. Kapvatsi mndru yakaurengwa, hwamba hata maha ya uwaza, pvatsina uka hahukumulwa. Ani, ndrongoo zindji, ikao ngazifanyishihao leo yinu harumwa entsi yahatru. Maha mindji karidjaka uziona, nazo katoe ma mercenaires. Zikazi zifutwa. Sha zinu apvaha ngarindo rezienshi. Ani entsi ngendao yeredjei dingoni. Inu ndapvo ko omshindzi waho unafasia udjomolwa ne zinu. Na sisi wendji wahatru, nano wendji waho Komori, si rimefanya siasa bahi, emaraya. Harumwa wandru 100, wandru 95 au na wararu, ngwawaminio esharia sha 2001. Kashila ndi sharia shaka hwendesa entsi yahatru harumwa hawa ya unafasi. Emana sisi opposition, harumwa emaha mitsanu inu, raka udo rema no pvolesa, ndapvo ka ngapvo sharia sha 2001, ngisho godoro, dingoni mwa ze kufuru Azali yatsimbao. Inde mana ikao, ngarambao, ka pvanu ne mwezi 26 ya mai, Azali nge ladhimu yasundzuhe harumwa yeyezi. Hakaya hakana mandat ya 2016 udja 2021, ndzia, ngamzambo pvanu, wala ntsupvenya. Haini ndzia ya ufanya ngedjo fanyiwa, sha Azali ngudjo roha. Madame Abdourazak Chance, wakati na wakati. Azali, wa kila mtru apvendze Komori zinu. Ngasina takriban ntsihu shihwi zaidi. Ah, d'accord. Raisi mzamani, pvo zuzi, ntsodjina nimwambe ndrabo zi, amba Ahmed Abdallah Sambi, amwade. Mwenyezi Mungu asimdjaanliye, afariki hula Farsi ule afa Égypte. Là, il est très fatigué. Zinu information lo nazo pvani amwade afatigué swafi. Donc, unarumiliye Mwenyezi Mungu, rumwambiye na Ahmed Abdallah Sabi, amba karamdala, wala risimduwaze, ka Mwenyezi Mungu apvendze, rumtole zifatiha, Mwenyezi Mungu amdjaanliye alawe, wala tsi duwa yetu, pvwa wantru wengi. Donc, yo ile maukale o Mkomori, aonyi ile onga mrimo kana ritoze fatiha. Sha izila procédure judiciaire, même si apvaha ye avocat wahahe, même si ngwamba uka kapvatsi mahakama Komori, ye faliki ndayi. Apvo, ipvo ya mwiso maredjeyi ndo mngodjo, parce que ndepvo ndzima, kwasi Mkomori redjeyi. Redjeyi pvwa mngodjo yukaya na ritoze fatiha lo masaliya, yapvo ni ya sife, anga pvatsi lo djina. Non, aide-toi, le ciel t'aidera. Kesa mwabaki, haya na nibaki pvanu sana harumwa examen. Nisitwali, nende numie Mwezi Mungu amba nanimbe i examen. Si lazima utwali, pvo mie Mwezi Mungu ausaidie. Pvwa zintsi zinu pvanu madza renyesewa, zi différent, amba ne mpaka révolution. Na Azali Assoumani, katso mtowa Sambi, pvale na ma prisonniers politiques, mpaka waye alawa harumwa yezi. Ça, je suis convaincu, kapvwa solution yangina. Soit Azali, soit asimwa Ahmed Abdallah Sambi, kapvwasi tana doute, kapvwasi mahakama, kapvwasi procédure judiciaire, yo tout le monde le sait. Yeka hamuwa, ye suite hindri. Izo wana pvange prison, narambe, soit zitsidjiri, sha kazidjiri. Idjo kadjiri hindri ni, mana rono juzi ngapvo prison ya faux prison wiho, kaudjebwa même enquête kadjafanyishiha, même population kwayadjuha, nyinyi famille ha. Ye kazi ngarambao, parce que pvana pvaha tsoha, Sambi pvana hafikizwa na mwo. Nganyi honi ngomambao, sha kwatsi malo ngafanyishiha. Ye kazi djiri. Ze hidjira tsofa mdunge Sambi. Izo ngamzambao, ka ngudjo fa 2021, ngudjo fa le 23 novembre. Toujours kararuma, Mwezi Mungu ndadjuwao. Mwezi Mungu ndadjuwao, iyo siri ya. Marahaba, député Ali Mhadji. Marahaba mendji. Mwa le suala ilo ngamlandiso helinu nambe kaya wananyasi mlo humwa zisijini za Komori, nandise mtukufu Raisi Sambi, ndje Docteur Salami, niwaswilie mwanama mwandzani, mwanashe wangu, Abdallah Abdou Hassani, nane mwanamshe wangu Sabikia, nana Salehe, hata nyontsi pia, mwafungwa ho watwani wanyu wandzi ntsi yahanyu, nimwambieni ka karidja mdiwazani, karina mdiwazani, nimwambieni ka nyinyi ma victimes ya dictature ya Azali, nyi masudjaa, maudu mtswa kiyama Mnyezi Mungu ngudjo mkubalini mwembe pvo yaya kamwani uwatwani wahanyu, sha ngamumtulizeni zo roho, namsubirie, ba zitabu mzionao, ba siku nkuu ngedjao. Nwambe ukaya, mwa ze micro zinu, lazima rudomba na usaza, pvanu mndru kadjuhamba. Sha ngamwambe ukaya yo miadi, rengao ni Mngu watru. Uka hata usiku ze mfiya zatru zidjo uzia, ndo ridjo upva Azali nafasi. Ngapvo izo rafanya, Azali nge instable, humwe akili, nge instable humwe ezi yahe, katsi mwema shehito, katsina pvanu yalalao, ngulao le ngulalo mwa ambassade, le walala malahoni, le wapasha taxi, apasha vintsi. Yapvo ngamdjo kautsi mruru. Yapvo iyo nde mbapvi rashila rafanya pva. Sha eka rivumbwa Mngu pvanu, ngaridjo kaonde ombo kun fayakun, na siri muamini. Yapvo ngarambao heliyo, au ka ngaridjo ka Mnyezi Mungu ngudjo risaidia izo rifanya. Reka diplomasi, reka ndzia. Tsi Sambi ki pvanu, tsamba ka ye udjo hundra ndzia nyirwadje, haifanya karina humlaumu. Ye udjo hundra ndzia nyirwadje haifanya iyo, ngaridjo umwimilie kapvaka watwani wa kijeshi. Hamhantsi Azali, ngaridjo muhimilia, ngaridjo mfanya hazi ndjema, ikubaliwa. Ba she ze kudeka tudokola, sha ngaridjo msaidia. Yeka msubiri ya mlinde hazi ndjema rifanyao. Au ka ngari ngapvo, hata Azali ngudjuo. Azali opvanu aliyo, ngamfikiri kasa kurubiwa pvahanu, ngudjuo ka le suala. Ntsina tsunuse suala mwilo, le suala ilo, Azali asabeshwa mabarua, na kurubia le suala la Komori, lisa lirengwa ne communauté internationale, landisa utwali ilo. Sha sisi binafsi, ngamnikao Azali miadi, yanishilie ndo pvanu nilio, ngamdjo dja Komori, Pvanu mwezi wa mai, ngamdjo waswili Komori. Pvanu mwezi wa mai, o mwezi wa mai, ngamdjo ka Komori. Ngolo Komori. Ngamdjo ka Komori. Na mdjipange mdje mnirenge, wa aéroport da mino, wana manu, tsi pia mdje mnirenge, ba ngamdjo ka Komori. Nyontsi wale waweche. Sontsi. Pvanu mwezi wa mai. Pvanu mwezi wa mai. Komori. Ah, ntsina mba djumwa apvo. Marahaba mendji. Sha ngamwendeleo baada ni sherehe wanama. Ni sherehe wanama, walo presidio beka ngasi pvadzima. Nimwambie ukaya kuwafumbu wapvo. Nimwambie wakati ma mercenaires, Bob Denard, bahondro kafuko kemdru afiwa kwa balo edo madzihoni. Mimi ngamina ndrongo mbili zanibaki, ndo usiku mama hatru yafa mdzadze wa vice-président Djaffar. Ya Azali jirani wa vice, tsirenge wa siasa, nde jirani wa mama hatru. Wakawafikiana, wakauvaliana mro. Azali yatsi ndo madzihoni yatsugule mwanahe. Maître Bassani yaka Komori yaka prison yenda. Na mnambie kayi alama ya kiislamu. Amdjo nkala mavili. Nde heli yahe na Idi Bwana no msaada Idi Bwana mnika hata waswili pvala. Neze promesse yazinka Idi Mohoro, o mdjini Mohoro, yazambia karibu no Mohoro. Mwanashe wa watru. Twahiri ya hafa, Idi yatsubuliwa djo tangani. Mnyezi Mungu namrehemu mwanashe watru, mi namlaza kaburini. Bahi izi ndrongo izo zo mbili, zinionesa uka Azali we tsi mdru ndasi. Yapvo mwandzo nimwambieni ukaya. Ndedje masuala walamba pvanu, au ka pvanu ngamwambia Komori, uka owa Komori walo iho ndo pvanu mdje, ridje rirende. Kwa izo zidjiri, ngapvo yafa juzi. Ye peuple comorien. Ngamsisindi pvanu mredjeyeni. Wakati udja. Mwanadamu djo farifanya erreur sontsi. Na mlamuhe rende konyo ndzima, ba Azali kana udjo ukapvo. Yashilo mwezi wa mai, na Mnyezi Mungu djo nike taufiki yahe. Ngasi pvadzima, zarugizo pvadzima, Rais Mohamed Sambi karidja udiwaza, mimi ndja udiwaza. Mwanama Salami ndja udiwaza. Izo mwarendwa rendwa zo zirendewa Komoro ntsi pia. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaikum salam. Suala dzima leba mpango watru unu, na tana kitsu kimnango na suala pvanu, suala nda linu, na harumwa libali lahe coronavirus inu, ngamkumila uha kuyuka haswa tena makati yanu, harumwa vague deux inu, ukaya nyondo he position, kamtsusaidia hakuyu, owa Komori, walo ndani, harumwa libali linu. Hena mndru mangenda kandzima, ye makalima yanu, le suala linu, ngamdjo djibu namna hindri. Marahaba mendji. Pvanu, eka ndo kwamba opposition juzi tsizamba, sisi mouvement de résistance. Aka opposition, yo ka uma daula, pvalo institution, haki pvanu, opposition yo institution parmi les institutions. Les institutions za kisharia zontsi pia kazitsi. Mwanama harungwa pvanu asabiki, haono msaada ke ufanya ze famiyi za kiranya. Ro pia ngasi wandru wanu ngwa, sontsi pia ngasi mwa makongomanyo. Yangafanyao. Sheka utsaha opposition. Esi ngarahime ndasi na dictateur risaidie umahindri. Kongo ishiyo ba ishiri karitsanga. Juzi pvaka wo mfano wa timu. Ndo wazee wahatru ma notable, massage. Waundjilia 27 millions. Wamba akaritsupvesha djini kutru. Zipvesho puniti. Ipvala, iyo ma journaliste, ndiyo nandzo nambe ukati, djudjibiwa, ke ma journaliste wado saidia mwe masuala, watsirenge lugha ya nono. Watsirenge lugha iloni ani warekebeshe wala mumwe wa Komoro. Odo wanantsi wao. Odo wanantsi ndo yamba. Wamba, odo. Wanantsi, wauja urekebeshe kwa wanantsi. Mwanadamu ulo mwa shida, ulo mwa tabu, wakati utolwa ni akili, hata wakati kadjie, abdi waye, kadjie mwandzani waye. Wakati urenga mwandzani mwi, urenge abdi waho umfanya mwandzani, urenge mwandzani umfanya abdi. Ye opposition, iyo nde kaibaki opposition. Idjo bihi mandaba ifanye ndini, yenge bulo ifanye zahao. Pvanu tsiwambia ka riziemo iyo, ntsuandza ritsudo ivumbua, runo bakada nyondo mwa résiste, hau kapvo ka opposition, eka ngapvo daula ya haki, ngapvo sharia, pvanu apva dictateur wo kadja hana, namba mfano tsoka yontsi, Gandhi ya zama ndrondrondro, woyi mwanadamu adui wahe le twaifa. Leba nikazawe ya. Naam, ngarifanyao ndrongoo hindrini harumwa owade unu, ngamfikiri ukaya eka owakomori, okwadohiba hasana, ngwakubaliyo ukaya ngarifanyao hazi nyindji, raha ne sirikali harumwa omva unu. Hauka ngarihashirishao entsi, ngarihashirishao entsi haini wakati. Mimi na kalo mbili, kalo ndraru, ye CNT ho ujimlifu wahayo, ketsu saza, reka nde président wahayo, reka nde vice-président, reka ndasi mahali mashawiri, reka ndo wanama wazingize meza inu, kartsurantsi hwamba, kartsurantsi upvenu wezidjiriyo, kartsurantsi ushemeliziza entsi, maraya, rewataza ajali, rewaonesa ze zidjao, ne zihibwao, ne mahala ze ndrongoo zipvisiwao. Ngamfikiri ukaya nane mobilisation rifanyao hunu, hozamba haini wakati rahundra occasion hama nda inu, nde yatsongeza ikawe diaspora, ho ujimlifu hayo leo yadjuha, ikao nge tekelezao upande wa mwana, harumwa msaada ufanyao harumwa entsi. Apvo nge ngamfikiri ukaya, karina udjo ushinda renge e rôle ya État rifanye, kasisi État. Karina udjo ushinda renge rôle ya gouvernement rifanye. Sha ngarifanyao appel yaheze association villageoise, yaheze comité, yaheze région. Wao ndo warenge ya encadrement, wa encadre e population yahatru. Haka e méthode, e méthodologie nge mankeo harumwa ye armée, e pédagogie nge mankeo harumwa ye armée. Harumwa peuple ikao ngiyo traumatisé, hasibabu ndo uwade unu. Harumwa peuple ikao ngiyo démuni, keitsina ze swilaha za uwana no uwade unu. Harumwa peuple ikao e sirikali yahayo nge ikadamizao o maraya, oke kwashindi wafanye face harumwa uwade unu. Kedjaka ulazimu, ikale jeshi, ikaye masimpuli, wao kwatsina mtsango wa utsanga tsombuliyo. Kwatsina mtsango wa utsanga itso warenga fedha watsoniyo, usodo ware mihono mavoshoni, ware malamanda za ndrabo za widzi. Apvo nge sisi ngarifanyao eza lazimu, ngaridénoncéo, hata proposition ngarizifanyao. Na ndo ukaya eshindo, hawe izindo zontsi pia kiasi eshindo sha Volovolo. Shitsike shindo sha udo huza string. Shitsike shindo sha udo huza milala. Shitsike shindo sha udo huza téléphone portable na siri za silimu. Ne shindo na shibuliwa. O Wakomori, wabazazi wamba hindru yo hula, wabaki. Wandru wasaya watsohuza shahula, na wapvehwa mahala hundru wadjina, ili ye hifadhi yaho wa assurer e quotidien yahe Mkomori ikaye. Marahaba Kamali. Swala la mwiso, ba mpango wa tunda linu, ye ibarnamaji yaho, ye candidature yaho, les élections 2021, mois de mai, ezi campagne zendeleao, ye ibarnamaji yangu namnadje, holiho ngadjihundra mwezi wa février, mois de mai, ibakisha mezi mili. E candidature yaho ngiyo namna hindrini? E candidature yangu ya vavo, vana équipe de campagne yangu ya vavo, be riswana rabuzi, rumpuli rabuzi Azali. Parce que naka karampuli Azali kavutsoka élection présidentielle. E namnadje, zirabuzi kao, ngamzipangao, mzitowa Azali, mtowa Azali, au namnadje? Wananya pia maza waisa. Na wangafanya hazi pvadzima. On travaille ensemble. Ok. On travaille ensemble. Wamtsa mwanashama wa CNT, tsa mwanashama wa Mouvement de résistance. Mouvement de résistance. Apvo résumé, ndi nokutambua pvanu pvaho ukaya d'ici mois de mai, ngamsihao Komori. Ngapvo hari apvo? D'ici mois de mai, waherongoa pvani risilagua djidzima. Wahelagua pvani, wami si représenter kungumanyo lirongolwao NEM, harumwa likungumanyo lini, tsa tsena adhérent, tsina mafuvu mayili, harumwa likungumanyo. Tsa en tant que candidat aux élections présidentielles de l'Union 2021, tsa lidzina lo, tsa adhérent lidzina langu, lilo, tsana ha lidzina la INEM. Donc, pvana mafuvu mayili yayo, pvana casquette pia nilo nazo, za différents shama, tsa mwana wa structure yini. Donc, mwananya Kamal Abdallah, au mwananya député Mhadji, au Tosha Djohar, ahelaguo sasa orde chance dalagua. Marahaba. Kabla ya humaliza, nakotsaha uswani mwananyasi Chance apvasani, para habari ndezile nakanisa wandisa mba i corona, nyangu IGPN, ate police, Ndzuwani, nyangu huandisa asubuhi. Hazi waifanya washuka uswani Mtsamdu, Mdjimili Bavu, Wani Domoni. Kakula mtru aparuha namba ima maski ishukuja unu halini, au katia maski, wasirengwa, wapvelwa ha gendarmerie, wandra stozo sewa 2500 francs, 5 euros. Wasingia ta madukani mtru aparana mba katre masque asire mwala manda, vwata mwananyatru Mtsamdu ya Levani, akoswali na wana hena wantru wa dagoni, ajarengwa avelehwa gendarmerie. Usona jeje i namna iyo magendarme na IGPN watriyao o rabsha harumwa Yini ntsanire wananyangu wa Ndzuwani, amane ra pvamoja, rama solidaire, so soutenir moralement. Na hambia, parce que ma militaire ngawo utumizi. Ulala ntrongo moja de kwero ngwa pvapvo. Wasingilie wantru ta malagoni. Tsi de wako swali pvapvo tu, wasingilie wantru violence à domicile. Wami, ça va, tsine masque yangu tsi yanu pvanu. Be usopara kati utowe u respire. Kabala Abdallah, député Mhadjo, pia na masque pvanu, be pvanu pvono lagwo, tsitowana neka dagoni hangu. Je suis libre. En tout cas, si tu as un masque 24 sur 24, wasingilie wantru ta malagoni, waifuvulu wantru. Pvo ntsana mbie wananya majeshi. Na pvani introngo ya Azali, ya majeshi yayo, watomonu pvo mudji wa Mtsamdu. Amba wasisha pvo ntsana mbie wantru, kila mtru jeshi wasajirishe mtru nyumba, urisijua malago yao, pvanu wakentsiwo Mtsamdu. Rirenge za shira zatru, risambia na wana amba kavasi ke komo. Wa intsi ya Ndzuwani irengwa mateka, pvo ntsanire wananyangu wa Ndzuwani, wanikiao. Amba inzumare iremwa. Isikia amba pvale de député Mhadji, au de député Tosha, au de Kamal Abdallah, au de fulani. Inzumare iremwa. Sasa uri swala, rifunge swala, rere sujuda ensemble, rere atahiyatu ensemble, risheuhe ensemble. Rumtowe Azali, alawe, aende zahe. Tsana mbie wananyangu wa Ndzuwani. Musijua amba Azali ina nduye Ndzuwani wananyangu. Na kakara ima. Rashuka mavareni na msijua amba matayari. Risijua matayari. Wa muhadisi, na ntsana mzaza Ndzuwani. Watayari. Basi tsi hale nzumare heremwa. Rangu, vusike Nemu, vusike FIDA, vusike pia, vusike CNT, vusike ntrini, pia masi ma résistants, rime rumreme likava Azali, rumtowa ende zahe. Marahaba watukufu kaumu, une minute, Madame Tajidine. Tsikandza ni profiter kabla redjaba ya définitivement mpango hatru, lancer appel. Harumwa wanama walio Farantsa pvanu wawanao ze mbwana zinu, hama nde mwanama Shaher Ben Said Masoud, hama nde mwanama Swali Mohamed Swali, hama nde mwanama Zile, hasontsi pia, rihondrane pvadzima, harumwa meza ndzima ya iboho, ritange shawiri la haraka pvanu, la handza yezi inu, itsibize tsombwani, hakaya namna ilio inu.